conférence de l'Union africaine et à mon nom personnel, je voudrais saluer et féliciter le nouveau président de l'Union, notre frère Azali Assoumani, de l'Union des Comores, et les membres du bureau pour leur élection. Je souhaite que la région Afrique du Nord puisse trouver le consensus le plus rapidement possible. Je leur souhaite plein succès dans l'exercice de leur mandat. C'est une tâche délicate au regard du contexte continental et international, mais nous sommes pleinement confiants dans leur capacité de mener à bien cette charge au nom de notre union et dans l'esprit du thème de ce 36e sommet qui porte sur l'accélération de la mise en œuvre de la zone de libre-échange continentale. C'est un grand défi qui nécessite la mobilisation de tous, au-delà du président et des membres du bureau. Je voudrais pour ma part redire mon engagement à travailler avec le président Azali et tous les collègues dans ce sens. Je souhaite maintenant, Monsieur le Président, vous passer le témoin, cher frère Azali, en te renouvelant nos vœux et nos prières, et je vous prie en même temps de bien vouloir vous rapprocher de votre siège. Merci beaucoup. Merci. Assalamu alaikum, watukufu kamridungao harumwa le daula chaîne Libre de Comores, hama de nene mwana wangu asa direct pvadzima nanyi, ne mtukufu kaunga mundu mumona harumwa zele daula chaîne Libre de Comores. Assalamu alaikum, mwana Mhundru Abdou. Wa alaikum salam. Marhaba. Usiku wa leo nuri parisa palourd, mongoni mwa ze palourd za opposition, qui est notre invité wahe masihu yanu, mwana Mhundru Abdou? Marhaba, mwanama Said. Watukufu mdungao ye chaîne Libre ye makati yanu, assalamu alaikum. Hama de namna mwonao harumwa ze plateau zahatru ye masihu ya leo yanu, rilahiki mtukufu halisi, mtukufu mengoni mwa ma poids lourds wahe opposition, ngaridjo wonesa namna iyo, parce que handani ndo kaya Kamal Abdallah, de namna mdjuwao, Kamal Abdallah, woyi nde directeur de cabinet wa Mustafa Said Cheikh, hama de namna mdjuwao kaya Mustafa Said Cheikh, wo nde président wahe gouvernement de transition. Donc, Kamal Abdallah, woyi nde directeur de cabinet wahahe. Donc, iyo nde titre handani ridjo huonesa wandru waridungao pvanu. Eka ndo pvili tsena, woyi membre wahe parti Juwa. Haka mengoni mwa wandru wakana coordination yahe parti Juwa hunu Farantsa. Donc, apvo lazima ronese, leo tsena hatrendeya initiative. Ye mengoni mwa ma fondateurs watrendeya e initiation ya utsanganya e opposition leo, wake pvadzima, watrendeze Mohamed Ali Soilihi. Donc, apvo izo ndrongoo zindji halisi, parce que ridjo uzamba pvanu kuhusu nde mtukufu yaridjiliya. Donc, hama de namna naonesa mwanama Said, ye mengoni mwa wandru wahe unda ye initiative ya utsanganya opposition ili watrendeze Mohamed Ali Soilihi wawane ne régime ya Azali Assoumani. Marhaba, mwana Mhundru Abdou. Assalamu alaikum, mtukufu Kamal. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Handa ndo shukuru ndo bushila marhaba, pvo wakubali invitation yahatru, djiri hadisi la sina wa harumwa le daula chaîne Libre de Comores, uronese zila fikra mzifikiriyo harumwa opposition, uhusu wana imbwana contre ye régime yahe mhuu wa daula Azali Assoumani, ngaridjo hunika dakika ule ule wa Comores kado waridungao, ngedjeri ndji harumwa mahadisi yahatru na mtukufu. Wazalendo wa Comores, watukufu wa masiwa, usiku wa maudu ngarishiliwao na tsumu, haizo ngamdjo mbushiriyani tsumu ndjema. Idjo upvira ha khairi, idjo ukana riziki, kene unono, kene na twamaa zindji zahe maesha, ikao kartsu yadjuwa ka ngayo madziro harumwa entsi yahatru. Inde mana ikao kartsu ziya ze mbwana handza riyarekebishe yake mema. Na humferesheani jitihadi hanyu ka harumwa maesha madziro yao, sha ngamkazanao he mbayi za ntsi nde ikao kamhundrihao nizo. Iza kalwa pvili, tsikandza nishukuriye wanama wanu wahe chaîne Libre de Comores, honikaribisha harumwa le daho lahao, neze mikro zahao, ndje ndjitekeleze e masihu ya leo. Wakati hama nda unu ikao ngapvo ndrongoo zindji, miguguma mindji ikao ngaremao harumwa yentsi, ye actualité ngiyo tajiri, ngapvo événements zindji zidjiriyo zipvirao wakati unu, ikao ngahutadjiyao maelezo zaidi, usoni mwe maraya, usoni mwa ulemengu, usoni mwe communauté hatru, communauté comorienne ya ilo pvondze, ka Farantsa, ama wala undru wa djina, ngamdjuao ukaya eka population yahatru ngiyo 1 million, estimation, yapvo plus de 400 000 ngwao opvondze. Yapvo hambwa ka un Comorien sur deux ngudjihundro opvondze, ha utrawa taabu na maesha mapvi yapvo, ikao nde yaremao entsi. Wendji wadjau ngwafiao ho baharini, ha udjitapilia le komiyo, haini mndru yakana muluku harumwa entsi, ngutro rahani, no yabulie e mwana mshe, swa ya roho yadjatsahe maesha, swa ya roho yadjatsahe msomo, swa ya roho yadjatsahe unono. Hauka ze ndrongoo izo zontsi pia kapvatsi shilio harumwa entsi, harumwa maha 50 ya istiklali. Wenge izo ndrongoo ndziro, wo mswiba muhuu wahatru si wa Komori, karidjohandza owana wakentsi wasome pvontsi dju, wafanye maesha pvontsi dju, ze twamaa zahao zike pvontsi dju, kangwarohao, wadoroha wende harumwa matembezi, sha wakene eze twamaa harumwa entsi, wao walo hunu, wadjuwe waredjee pvontsi dju, waka mkinishiha, wahondrane na maesha. Yapvo nge izo pia nde zatsongeza, riwanao, rendao ze mbio zinu, ritso tayari ya uziziya, raha wedja hundriha shawiri sha uvukisha e Komori yahatru. Marahaba, watukufu, kanga mrudungao harumwa ye chaîne Libre de Comores, ndo mtsani nyontsi mwahi mwasa mwadjia mpartage ha windji, ili wandru wendji wadjashinde wadunge mpango, mpango kanga rombo Mungu ukerishi harumwa mahadisi, ridjo hadisi pvanu ngasina Kamal Abdallah. Mwalimu Abdou, raha ridjandjia harumwa suala yahatru, imwahi daula Azali Assoumani, officiellement, hesa havotewa chef de le président de l'Union africaine, iho Addis Abeba, surtout ye sirikali ngwaqualifieo de triomphe yahe Komori. Udjo tsaha unese namnadje, mwana Mdou? Marahaba, mwana Said. Nafikiri ukaya owa Komori pia, o mahala walio harumwa dunia, ro walo ho masiwani, ro walo pvondze, wontsi pia, wemise mashishiyo, wabuwa ye matso, wadjuwe ye suite yaheze dhwamana zinikiwao ye mhuu wa daula Azali Assoumani yanikiwao zo leo, ikao ye makati yanu nafikiri hesa hanikiwazo, ukaya ngurendeho président wahe Union africaine. Donc, apvapvaha ibaki, wadjuwe, ngaridjo uzonesa, e wa Komoro, ngwadjo hundra ndrongoo ndrini harumwa fonction ya nyumeni inu ya Azali Assoumani, eka nahundra ndrongoo, sha ngaridjo sheleza mbapvi, Said, ili wandru pia welewe, ye présidence ya Union africaine, ye shinu hindri. Donc, nafikiri ukaya, nge ladhimu wandru welewe ukaya Union africaine, inu organisme nkuu halisi. Ilo na organisation zindji halisi. Donc, sha iyo ridjo hesheleza ukaya pvanu ngapvo woyihwamba président de la Commission de l'Union africaine. Uko e makati yanu, e mndru loniyo, ye parwa Moussa Faki Mahamat, bese ngamonao le photo ya hima ye na Azali. Donc, woyi nde président wahe Commission de l'Union africaine. Ha tafsiri ndo kwandza ulese ya tafsiri. Tsikandza nonese ukaya, ye président woyi nde ugéré, woyi nde ugéré, woyi, ngadjo amba ukaya, woyi nde usiho ye Union africaine, woyi nde mwinyi gestion yahe Union africaine. Donc, woyi ye uvotewa hena 5 ans. Donc, woyi nde ulo ne système yahe Union africaine. Bon, donc, sha pvahaya hindru tsena shambwao conférence des chefs d'État. E conférence des chefs d'État iyo, iyo yo utsanganya he mintsi pvoko ngwao harumwa Union africaine, yambwa ze ntsi ngizo 55 pays. Yakodjiri leo. Yakodjiri leo, donc, pvanu leo, pvake conférence des chefs d'État, iyo ika présidéwa ni Azali Assoumani. Donc, iyo nde ika, iyo nde ila rôle yahe président de l'Union africaine, ndo ukaya ya gérer ye conférence des chefs d'État de 55 pays za Union Africaine. Sha ye gestion ya Union Africaine ye huigérer ndoyi Moussa Faki Mahamat, woyi nde président wahe Commission de l'Union Africaine, pvoko ye votewa hena 5 ans, mwana Masaidi. Ukao pvo harumwa entsi ya Tchad. Ya Tchad, voilà, marahaba, mwana Mahamat, ndio wafikiri wandru waridunga washindi wa ili yokaya, ngamdjofanya mna remarque, mwana Masaidi, raha redjazia, ukaya leo, Azali, woyi nde président wa 21, randzi ya Union Africaine ipangiha randzi 2002 na pvaha. Ye session yahe conférence des chefs d'État, leo ya 36e, leo inu nde ya 33. Voilà. Donc, tsikandza nitowe ili wandru welewe ndro ze habari zinu, mwana Masaidi. Marahaba, mwana Muhammad Abdou, wafikiri wandru waridungao, ngwaharambua, mwana ma Kamali, mtukufu, e opposition, e sirikali ngwamba uka, c'est une victoire pour le pays, pour les Comores, wakaya warenge yo présidence yahe Union Africaine, udjo tsaha mwenese namnadje, nyi wandru kaunga mwanao, ne muhaida ule Azali Assoumani. Mimi ngamwambo ka unu mswiba, mswiba wahe Komori, mswiba wahe Afrika. Namnadje? Eka ngapvo wandru warema ukotsi, wamba ukaya unu ushindzi, unu ushindzi sha wa mlapvuho. Tafsiri. Unu ushindzi wahe Union Européenne. Ukaya wakati ridjuwa uka Azali Assoumani katsushinda ya gérer e Komori yahatru. Inu maha mfukare randzi yalo nezi, e safari inu. Sha pvo hapviri maha mfukare tsena. Donc inu maha 14. Randzi yaruma, randzi yapvira harumwa ezi harumwa entsi. Yatsuha ntsi hata dalilu ndzima yaho mkayo wahe wa harumwa Komori, harumwa pouvoir, harumwa Komori. Nge mndru yashindwa na ntsi ya ntsini mwa milioni ya wanadamu, woyi nde mndru udjo kahamba ka ngudjo kaushinda harume e Afrika jimla, zintsi 50 zahe Afrika. Yamba ka dalilu ya mvua maingu. Sha sisi ngaridjuwao ukaya e mndru woyi ya Afrika kena uhundra ndrongoo harumwa uraisi wahe, djapvo ke Komori kena uhundra ndrongoo harumwa, e udjo kauhundra ndo, e udjo kauhundra ze faida zahe présidence yahe, nde mlapvu Macron na e Union Européenne. Mana hindri? E maana inu stratégie ya ufreiner e Afrique itsipvwe ngao ya hwenda usoni. Wakati kao e Afrique ya leo ngiyo harumwa taratibu za handza idji restructurer, ifanye réforme structurelle, ipvauso e mahutajia yaho wana wahe Afrique. Ngamdjo ko wana wahe Afrique leo wahafiliha ngwendo mbio za handza e Afrique ihonane ne place yahayo harumwa ulemengu. Wana wahe Afrique leo kwatsuhandza tsena wadodja wofiyo baharini, hawadja hunu wadja werumisiwa nayi, no rongozwa nayi, no dumiziwa. Na wo ngwa estimer uka e continent ngiyo na madihuli ya ushinda ya wabaliye ya walele, ishinde wasome, washinde wabaliye projet ya unenesa e continent africain. Donc, e rôle yahe Union Africaine nde ushinda i embrasser ze aspirations izo, i accompagner e volonté iyo, i accompagner ze désir ikao e Afrique leo nge aspireo. No, e mndru udjo kaushinda afanye hazi iyo, tsi Azali Assoumani. Wola hahantsiwa ili justement ya freiner, ili ya retarder évolution iyo, wendji harumwa e continent ngwandzao wakate shawiri ndawo na e mbeberu. Ngamdjuwao ezipvirao Mali, ngamdjuwao ezipvirao Burkina, ngamdjuwao ezipvirao Tchad. Donc, iyo nde ela ikao leo e continent yahatru ngandzao irenge, ngandzao ilawe harumwa urumwa, ilawe harumwa utawalifu wahe mbeberu. Sha tsi ukaya ngandzao irudise na ifungwe mindru ne mihono ne cerveau. Kamala Abdallah. Wandzao warubweze silisili izo. No Azali, woyi, tsi nde mndru udjo kaushinda afanye hazi iyo. Kamala Abdallah. Azali Assoumani, mhuu wahe daula yahe ntsi ya Komori, ngondo yarenge o présidence yahe Union Africaine pour la première fois harumwa histoire ya Komori, ngwambo e Komori, ngwambo mhima. Ngamwambo ka wo mswiba, ntswamba ka wo mhima, wo mswiba wahe Afriki, wo mswiba wahe Komori. Aka leo wananyasi wahe Afriki pia ngwadjoka udjuwa ze aibu zahatru. Sisi ngaridjuwao Azali wa mndru hindrini. Ze ntsi zilio harumwa e continent kwatsudjuwa Azali wa mndru hindrini. Leo ngudjo kanda tsuhe nguo ho tengweni, wandru waone ze limite zahe, ze carence zahe, ye incapacité yahe. Donc, yo jukumu ndziro yahatru si wa Komori. Wamba kaya e président, namdjuwe ka wala tsi président, wakadja votewa. Sha e président yarenga e mamlaka harumwa Union Africaine leo, ngondo yake frein, ngondo yake facteur de blocage, yatsongeze e Afrique itsipve ngao. Ngondo yake frein, ya freiner ze aspirations zaho wana wahe continent. Ngondo yake frein, ya freiner e désir, e volonté, ze ambitions, ikao e Afrique ya 2023, idjo handza ipve ngao, ya hwenda usoni. Donc, ye jukumu iyo, Azali ngudjoka huirwawa, na si ngaridjoka huirwawa. Ilo ndziro, ndoko si rionesa, e mndru oyi wa mndru hindrini, e mndru oyi hakantsi djahiri shinu namna hindrini, ka woyi tsi mndru ikao havotewa, woyi tsi mndru ikao nge halali, woyi tsi mndru ikao nge na légitimité. Ntsidiwaza ke Union Africaine, waka mengoni mwa wandru waka utia mhono ze accords za 2001. Zakaya hantsi constitution consensuelle, yakaya hantsi stabilité harumwa entsi. Wakati ze mibalbala yanu yasiha, ro wasaisisse kalo zindji, sisi Union de l'opposition, hawaonesa ze ajali zahimisa e Komori. Kawo haini conséquences zilo harumwa e Komori ngizo na répercussions harumwa e région, aussi bien de l'océan Indien que harumwa e continent kamili. Yo djo tsaha urépondre dje, ancien ministre des Affaires étrangères, Abdou Soefo, udjo tsaha urépondre dje, yaka hamba ukaya ye Komori nge vumao harumwa ila diplomatie, nge respectiwao, ngiyo na poids apvaha inu, partout hana pvahanu Mkomori yadjo henda, ngustehilwa harumwa ye diplomatie, ndo pvanu nadjo andzuka, udjo tsaha urépondre, c'est le propos de ancien ministre Abdou Soefo des Affaires étrangères. Djo tsaha mrépondre. Abdou Soefo ne amba ze propos izo. Aka Abdou Soefo ngamina picha djindru djina la Abdou Soefo. Eka Abdou Soefo ngwambo ka e Komori leo, ikao e waziri wa ze habari zo pvondze zahayo, yo hambwa Abdul Kamali. E mndru ikao nge hahibi mikataba harumwa she isiwa sha La Réunion. Mndru ikao randzi yarenga ze mamlaka za uwaziri wa ze habari zo pvondze, katsuone hata ngoini. Mndru ikao ka nguroho pvondze ngutso bubu ya sisi ukayi. Heze behambi ya zitsimba. Eka uwo, uwo ndo ulo ufahari, hosoni mwa Abdou Soefo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apvo kafa bo liwani. Kapvatsi ufahari. Tsi wahe waziri wa heze habari zo pvondze, kadhalika e rais. Ikao katsina sharia shaho ulemengu yashistehiyo, hususwan sharia shahe ntsi yahe, kao hashirwaria haini usiku, wakati zi mindji. E constitution, ze institutions, ze libertés fondamentales, wende mndru ikao randzi yakantsi harumwa ezi ngena 45 wanadamu warwalwa hitswa ngwao 45, randzi yakantsi harumwa ezi 45 exécutions, assassinats. Ntsuvu bwe ma prisonniers, plus de 160 prisonniers. Ikao ngwao harumwa ze djoli za Komori hasababu nde mndru woyi. No watrawa wo wedjiro barini. Na watolwa muhazini. Watsona maesha wavundziha twama. E ufahari mwana hupvi harumwa mndru hama ndo. Très bien. Watukufu, kanga mrudungao harumwa ye chaîne Libre de Comores, na mpartage, harumwa mero ka partage. Mdone ze commentaires, zila réactions zanyu, mwana Mohamed Abdou ngudjo dano urenga nusu ya masuala ya uzise, e mtukufu Kardolo Dasinaye. C'est surtout, ngudjo donner point de vue yanyu. Est-ce que la présidence yahe Union africaine, est-ce que c'est une victoire pour les Comores, ou c'est une défaite? Hama nde namna mtukufu ka yazamba opvanu, ngamdjo hamba pvanu, watukufu, mimi ngamwandzo ndedjei, comment on peut arriver que un président ukao, mkao mqualifier dictature, hein, no urahitswa na iso pia, il peut arriver un président de l'Union africaine. Comment vous avez échoué à aller mwambare Ruto harumwa enzi yayo? E wandru wakaufanya e travail de fond ya uwaswilisha Azali harumwa e fauteuil ya Union Africaine. Wayi Macky Sall, wayi Macron. Wandru wanu wo wayili ndo waka futa wapvahiza Azali waka umwaswilisha. E maana hindri, tsi wa monesani pvanu, e projet yaka utsongeza zindrongo mbili zifanyishihe namna iyo. Ngamdjuwao ukaya utajiri wa Europe ngopvuhao harumwa e Afrique. Utajiri wahe Europe ngaupvuhao harumwa e Afrique. Usuku e Afrique idjo pva dingo Europe. Yapvo zentsi zinu zontsi pia ngazidjo soma mla gugugu. Hama domino zadungana msi. Izo e Afrique isa yelewa. Kaze mali zahayo. Et pourtant, no kai Afrika, surtout le bara la SNT pia, wakaderera he candidature inu. Rone président Mkenya uka waka candidat, adjiretire, rone barua ya Kenya wakuandzishia ya ambassade ya Maurice, comme quoi wadjiretire harumwa candidature inu. Ngono kaya, il y avait vraiment une soutien ya he Union Africaine, uhusu ye mhuu wa Azali Assoumani. Union Africaine inu yo hambwa hindri, yo hambwa syndicat ya mafahavalu. Union Africaine inu syndicat ya mafahavalu. Na mrone sentsi harumwa ulemengu wa Afrika, ikao ngwarumiyao Union Africaine kotsi, ikao ngwaona bilan positif, harumwa gestion yao, harumwa ze conflits zahe Afrika. Afrika. Na mrone sentsi harumwa Afrika, ikao leo ngwaonesao fierté yahe institution inu. Ngamfikiri ukaya, e président, e premier ministre wahe Burkina Faso, hunu ha Blaise Compaoré, ha Thomas Sankara, haonesa ndrono ndo e picha lahe Union Africaine. Heli ya wasafihi juzi. Yaonesa incapacité hao. Yaonesa uka institution inu ngiyo corrompu. Yaonesa ka institution inu kaitsina liberté d'action. D'ailleurs, izo zo hambwa kaya, harumwa twarabu ya liba ya orchestre, ndo utarumwa hatamani le djimbo. C'est celui qui paie l'orchestre qui commande la musique. Union Africaine ngarudjuwao waihimisa mba. Waihimisa, c'est l'Union européenne, et particulièrement wo nde mbeberu mlapvu. Donc, haihimisa, yapvo ngiyo harumwa service yahe Farantsa, ngiyo harumwa service yahe Union européenne. Inde mana ikao Macron en personne hadjimpliqué harumwa e dossier. E dossier inu, ya uhandza yapvehe Azali harumwa shahiri shahiri. Macky Sall, mwana kabwa, le président sortant, a contribué énormément, handza favoriser e arrivée ya Azali. Akara Macky Sall, ra Azali, zinu hambwa pion, zirumilwao ne mbeberu, ha faida zahe. Zinu pion zirumilwao ne mbeberu ha faida zahe. Très bien. Apvo nge e lobbying wakauyonesa yapvo. Yo lobbying yakafanyiwa na ma chef d'État, sha wo ma chef d'État ikao ngwao acquis harumwa ze intérêts za mlapvuhu. Na wandru wamba ukaya mlapvuhu yekana mwandzani yena intérêt. Très bien. Izo zambwa, wandru ngwazidjuwao, hama théorème ya mathématique. Très bien. Ka mlapvuhu yekana mwandzani yena intérêt. Yo zi défendre. Mwana Mdabdu, est-ce qu'on doit dunga ongwa na siseo harumwa le suala inu la hali djaroha, le suala inu la djiro djiro? Tout à fait. Ngapvo suala zidjao pvanu, ngwaonesao ukaya ila namna ze hazi za mhuu wa daula Azali Assoumani yadjoka uzifanya, parce que ngarudjuwa uka za déplacement yadjoka uzifanya. E, pvanu ngudjoka ulodunga ze avion commercial, au ngudjoka na avion yahe spécialement. Donc, izo ndizo pvoko Wakomori wendji ngwadjuzisao, entsi hatru karitsina avion, wanu ngwadjuwa Azali Assoumani katsina avion. E pvanu ila fortune, ila mbapvi ntiti yahe Komori, nde idjoka urumilwa harumwa ze déplacement za mhuu wa daula en tant que président wahe Union Africaine, mwana Masaid. Oh, surtout le suala luzisa Azali Assoumani, cher, ce suala luzisa mwananyasi Kamala. Surtout mimi ngamandzo ndedje ila Union yaparane harumwa e opposition, ka apvaha inu ngaronao sura za nyumeni, ngaronao e opposition apvaha ngondo no urenga nvu. Est-ce que ila force yaparane harumwa e opposition apvaha inu, mtukufu Kamal, udjo tsaha uyonese namnadje, ha daraja hindrini, pvanu, est-ce que pvanu, c'est le coup d'envoi yo ka ça y est ngaridjo ratowe Azali Assoumani harumwa shehiri, udjo tsaha uonese namnadje ila force ya opposition yaparane ya makata. Yapvo pvadja masuala mayili harumwa dzima. Ngamdjo onesa randzi, mwana ma papa ya uzisa pvanu, kaya pvanu institution inu, ngiyo na budget de fonctionnement. Ngiyo na budget, Azali hanikwa budget ya ho mwaha. Yatsuka ukantsi pvuhiri dju. Donc, pvanu rizambao pvanu, leo hasa harenge ze mamlaka zahe, hanikiwa neze moyens zidjo humpermettre fonctionner. Donc, upande uwo, kapvatsi taradudi upande wahe. Na mfikiri ke izo mengoni mwa tsena ze raison yakaura mbio yende, hakaula mndru otsodo nda mbio yende tsaha pato. Engudjuo kakana ushinda ya porter ndrongo, harumwa e responsabilité ya l'ONU iyo iyo. Nguzidjuo, ye, nguzidjuo. Kapvo yashindwa ni Komori, kadhalika e Union Africaine. Sha, nguono ze faida zidjo parihaniha. Nde mana ndjo hambia ukaya, eka e mbeberu ne Union Africaine wadjoka uhundra faida, na naye nafsiya, ndaye ne mdrumshe no wana, wadjo hundra ze faida ikao zifungatsa neze dhwamana yanikiwa zinu. Apvasa inu ngamdjibu le, donc tsikene wasiwasi, ba ngudjo hula, ngudjo huno, na udjaze mabosho, ngudjo udjaze mabosho. Afikiri wo compléter le suala lahe, imdru akaulizisa, apvo nge udje udjibu na uzisa, parce que hama nde namna ridjuwao, yana président uka ngu gouverneur Union Africaine, apvo ngapvo ila budget yahe ntsi waka urenga part harumwa zila hazi djo kufanyishiha. Yo nde mana hele suala ukaya, est-ce que pvanu ngudjo kodo, e budget ngedjo kuparihaniha ye Komori ngwana ze moyens zo kaya, wa financer ye mwahila ula Azali Assoumani, yake chef de l'État, surtout les déplacements, parce que ngarono déplacements zindji zidjo kufanyishiha makati. Upande wahe le suala la husu ze déplacements izo mfikiri tsidjibu. Upande wahe o mtsango. Kapvo izo ndzo uvumbuo ngo vumbuo mtsango. Ka haini ntsi kao ya adhérer, yo na contribution. Surtout warumao, walona ye présidence. O na contribution wako utowa haini mwaha. Kaye Komori kwatsina ye mapesa ngwadjo upara kidene, tehedi ko ngwayulao mahala hundji, ngwayulao Nations Unies, ngwayulao harumwa ze institutions pia ikao wakati windji ngwazilwao mrongoo kwatsudjuwa urongowa, hauka kwadjalipva e cotisation annuelle, wakao ya en tant qu'observateur. En catastrophe, ngwatsahao mapesa imo miwango yeremwa haraka, ili watsidjo djuswa pvahili dju waro pvondze, izo zo udjiri wakati windji. No wananyasi wako harumwa ze délégation, wo wenshi e maondo yao, ho pvondze. Donc, harumwa ze Azali Assoumani yo kena ukando mwando, hau nge kena ukando mwiso. Encore une fois, entsi ngedjo ka victime. Entsi ngedjo ka victime, c'est-à-dire ko msomo, wadjwenda warenge yapvo wahanguwe, le koho, mba koho yadjo hundiha, no wake harumwa le turbo neso. O unono, ndo mwana kambwa, projet ya dima, ngedjo ka victime. Projet développement yahe ntsi, ya ufanya pare, hau ya utra mwenje, ngaridjo zidi wenshi idzani rana hale. Haya, raia, ngudjo ka harumwa umasikini siki. Yo toujours, ze ndrongoo zinu zontsi pia ulo victime, c'est les citoyens, les raia mkomori. Eka ze sirikali, e souci yahao, les raia, lazima wamprotéger, e Azali e souci yahe, ne nafsi moya. Azali kadja paro hafili hana raia. Mtsidiwaze zaka zadjiri, zahe ma citoyens waka warengwa Libye. Yamba kana watsofa iho. Na hunu ngamwonao kangapvo mndru arengwa otage, e sirikali yahe ntsi inu, ohenda mbio hata watowa mapesa, no wende wa récupérer citoyen wahao. Baike mzungu mudu, kwadja paro amba kishe kange na ila nationalité kaye mzungu, lazima ini mahala yaliyo, ende yatsahwa, Na haini zo fanye zifanyiwa hata redjeze. Wahatru, hamba kana na mtswara ntsiwa. Ba ilo bala la nipvunguza ruma, wetswa dju hangu. Hame, kangwa yapvo ngudjo ka ushinda yafanye ndrongo. Ko sawa. Kana udjwa ka wali, kana udjwa ka wano, kana udjwa ka, donc, horije ile suala lahangu ila force ya henyu opposition ka uyiparani he makati yanu, et surtout inamna rona wa pvanu, inamna wadiso renga nvu na sura za nyumene. Très bien. Pvanu inu yo ndo opposition inu kedjazalwa leo. Inu ngiyo pvanu randzi 2016. Kamdjuwa uka pva, inu yo ndo l'opposition, après pvadja Front, après pvadja CNT, après pvadja ze gouvernement zinu zo mbili. Donc, le suala laho mfikiri uka ndza uzise ka, eba ni za nyumeni hindri. Isi kuno djora mba djau Kamal, parce que rono kaya wakati mka uremana, mka urenda dje, surtout rone wakati ya ye CNT, wakati dja Mwinyi hapu, hatola ze dhwamana zo CNT ni kwa Maître Mahmoud. Izo pia kuno djora mbiyo kaka pvadjaka mharba taruma ye izo, iyo ne mana ndza nihwambiye ka pvanu esa onkade wa nyumeni raubuwa unu. Hauka ze balbala wa uzivumbwa uzo uonesa ye mivurano, ye migongano, izo zontsi pia, zila nkodo za ushefu. Wala haini mndru tsondza kenda stahi kenda ya lazimu yatrende. Kwa kwadjaka uhundriha mwafikiano. Ne le djanyiso ilo laka udjiri, harumwa opposition, izo nde ze nvu zaka uhantsi Azali zimnika umuri yabaki harumwa yezi. Donc, omtsambalio uka hawindji. Omtsaho ushefu haini mndru atsoka udjuwa amba kamili na stahiki. Eza leo, luka iyo nde le suala la handani la lihundra shawiri. Le suala la handani la lihundra shawiri, randisa pvo mlima dju. Tafsiri. E tafsiri ndo kari riwafikiana shefu. Riwafikiana ka Muhammad Ali Swalihi, leo, nde ulo shefu he opposition kamili. Kapvatsi CNT, kapvatsi Front Commun, kapvatsi Madjau na mafele waka wao pia waeshuwe. Waeshuwe, kwatsu shinda walibalila ndrongo. Nde mana Azali leo ya waswilo mala. Mohamed Ali Soilihi, Mamadou, c'est l'homme de la situation. Mohamed Ali Soilihi, au moins, hashindi ha rassemble, wandru wontsi pia wamkubali, kainde udjodjo ya ritrende, hauka ngena expérience, hauka ngena ujuzi, hauka ngena undrudu hazi, haukaya, mtsidjuwa ka 2016, ze voti za 2016, hahibiwa, sha ende yahundra. Wananya wamwambia kaya utsipulidi, utsikubali. Ehamba kantsina utrentsi harumwa balbala. Aka ntswandza pvatsi hede amwa harumwa ntsi hangu. Yudjo répondre ze critiques zidjao comme quoi Mohamed Ali Soilihi, wo mndru ya condamnéwa, ça va pas être facile, yeye, ofanya pression, Mohamed Ali Soilihi, wo mndru kao tsena katsurongoa makati yanu, sha nge harumwa silence, be sha ngaridjo kodja ridje harumwa communiqué ifanya, udjo tsaha urépondre ze critiques zamba, ukao ngapvo wandru wa, ukao nusu ya opposition wazambao ze critiques izo. Non. Mohamed Ali Soilihi, kapvatsi mndru harumwa Komori yahatru, kapvatsi. Tsena izo namzidjuwe, ndo zamba. Nyi wahe e magazeti ne ze télévision. Kapvatsi mndru Komori ulo libre. Entsi irengwa otage. Ze institutions zirengwa otage. Kapvatsi mndru tso zifungoni Komori. Kapvatsi mndru ulo na liberté de mouvement. Inde mana ramba ka kapvatsi démocratie. Ngeze conditions izo zika réunies, kazakana faida ya he bwana riwanao. She mana riwanao, riwana ndasi ni ma mercenaires hata 90, harumwa ezi ya Djohar, rishindi, ridumize ma mercenaires harumwa entsi, rihantsi mishindji ya démocratie, yakauribalia harumwa hawa ya usawa na usalama na maste. Ribadili sirikali harumwa maha 15, ngamfikiri kantsubewa. Pvatsina baya wala mashaka wala hindri. Woyi hadja havundzu e consensus yakahundriha iyo. Haka hadja havundzu omwafikiano raka rahundriha iyo. Donc, pvanu leo, entsi ngiyo zifungoni, ra Sambi, ra Salami, ra Mohamed Ali Soilihi, ra Abdallah, Abdou Hassan, ro wananya wontsi pia ngwao zifungoni. Hata raiya mkomori nge zifungoni. Hakaini mdru katsudjuwa uroha, ye wakati yandzao yarohe. Kapvatsi la liberté de mouvement, ikao yo uka harumwa ntsi. Inde mana ramba ngasi harumwa dictature. Sha tsi dictature, ngasi harumwa prise d'otage. Hani pire. Hakaini wamba État terroriste, État iliyo leo, e pouvoir iliyo leo. Inu hambwa État, comment dirais-je, ngamdjo ko iqualifier dje, e daula Azali ya idja nayo harumwa entsi. Inu hambwa voyoucratie. C'est de la voyoucratie. Kapvatsi hata ndrongoo shistehilo. Tsi nde mahakama, tsi nde armée, tsi nde raiya, ze haki zahe, tsi nde député, mwono ka kapvadja kavoti za madéputé, kapvadja kavoti za magouverneur, mwono sharia shitsobadiliwa namna inu, wa maraiya kwadjenda wavoti sha tsi shuhuli zahe, mwono voti zandisiwa pvo tasi, hata hundra 9 heures ya tasi, hadja ze makiyesi, hamba basi ze voti zihisa, tsa tsihundru, egwa ndzima. Hani, ndrongoo ikao za mastaajabu ka harumwa ulemengu wa nyumeni, waho wakati rilo nuwo unu. Wandru watsungo ubiha kumbi, hama wamiya namna inu, warwariya ngwendao. Hata ngamwishiyao ka leo hari ngena tabiri na rewa za ukaya, ngwandzo yahentse mwanahe mfaume yadje yarenge e badala yahe ka halemewa ngwendza. Hani haredjeza, ngamdjuwana. Haredjeza harumwa hawa ya ufaume. Ngamdjuwana. Na pvo ngeri kandza redjei harumwa hawa iyo, shudjorenga e mwana mamwandzani wangu Fahmi Said Ibrahima, akaola mfaume. Yadje yakentsi yarume, e namna iyo. Omo iyo idjoka na maelezo mbapvi. Sha izo piya wo nkade kauri ubaya hali. Ramba ngarandzo demokrasi. E demokrasi yo nde nene sawo ze ntsi. E demokrasi wo nde utajiri ra uhundra. Ra maha 50 ya istiklali. Karina upuliliya. Ngarandzao e demokrasi iredjei, rike na maesha ya usawa na mwafikiano na mdungano, aka karitswandza redjei harumwa état sauvage, ya udotsindzana, no ulana, eka ngarandzo yake député, eka ngarandzo yake maire, ukaye mwendza ze mvundu udjorenga, karitsi yapvo. Iho ndiho wandru wakaya warowa hale, ni maha ya uwaza. Pourquoi Azali handzo aredjeze dingoni? Epvanu Azali woyi hafanya ndrongoo hindri, harumwa Komori, yadjiruhusuo, yarenge Komori mateka. E mndru kwe yombwa hasomo, o ujeshi, kadja paro shinda yadafiye Komori yahatru. Makatili ya mawadjara yalo pvondze yadja, kado shihwi za uwaza. Yaka uladhimu yaonese o ujuzi wahe hazi yahe amba hasomo. Bahe ko wandru wao wadja, non seulement yo wasaidia wandjia, sha yo henda handjia humvuvuni, hatsatsa harumwa le daho lahe mbeberu mtawalifu. Ngewe inde mndru leo, wandzo yarume Komori maha 14, maha 7 ya handani, na maha 7 ya pvili, tsa inu, ruyandza kaze na maha 5. Ani yo maha 20. Hasibabu hindri? Très bien. Mwanama Mohamed Abdou ngamredjei parce que wandru wendji wako critiquer uka ye nouveau leader wahe opposition, Mohamed Ali Soilihi, katsudja exprimer, katsurongoa, nge silencieux. Usiku wa djana, riwono communiqué yatolwa, est-ce que c'est une réponse yahe zila critiques zafanyiwa, mwanama Mohamed Abdou? Justement, mfikiri ukaya wandru piya wa Komori waono ye déclaration yaroha djana, ya signéwa ni Mohamed Ali Soilihi, nde leader yatrendezewa ne force yahe opposition, ngono déclaration woko yamba ndrongoo zindji, sha haufu ishemeleya hakuyu zila taabu ziremao yentsi, ishemeleya hakuyu kaya yentsi ngandzo indjiye harumwa rayi za amani, heshelezeza hakuyu ula ushahidi waheze instance internationale wemiliye Komori. Donc, ika ulazimu nke leo pvabuhe mpango wa nyumeni udjo utriya yentsi harumwa rayi zidjo uka ndjema, mwanama Said. Très bien, mwanama. Ngamredjei mtukufu Kamal, est-ce que ye communiqué yatolwa ni Mohamed Ali Soilihi Mamadou usiku wa djana, ça suffit, yukaya ya répondre zila critiques za kwamba kakatsurongoa? Mohamed Ali, est-ce que ngetosha? Mohamed Ali Soilihi hadja pvanu yadje yafanye soin. Inde yamtowa Komori hadja pvanu. Sisi, na baadhwi ya wanama, ridjuha rende rimtsaha. Kaya ngaridjuwao namna wadja pvanu, kaunu kudja harumwa matembezi, sha kaudja utsahe unono. Ama mndru kalemiwa na mzo hitswa. Harumwa entsi karitsina, eka tsi ndawe. Mndru mduhazi, ulo na maarifa, ulo na uwezo, rudi ikao ha référence za voti, wo wende wahundra, wapvohwa. Iyo nge hunikawe fursa ya uke usoni, uke limbezi wa ize mbwana zatru. Rende rimtsaha, rimwambia kakaradhi, rahamba ka, eka ngamdjo ukubali, mtsanganyihe, mke pvadzima. Eka wananyanyi wadjo ukubali zinu ngoma zitsaha zinu, ngamdjo fikiri. Sha namwende mwaone wananyanyi randzi, eka ngwadjo ukubali, warentsi emivurano, ridje rike pvadzima, rifikiri entsi, rende rifanya ze démarches zakao ustahiki, rifanya ze consultation, rifanya ze médiation, ridja rihondrane mfumbili, tarehi 5 ya février, le tengo ilo lika yapvo, wandru wontsi, waka wontsi pia wakubali, waka Komori wakubali. Walo harumwa ze baraza za saya wakubali, uka mndru naye. Ritsunguwa ndo, wende mndru djo shinda yaribali. Na wo ngwao tayari, warentsi emivurano, warentsi emabakia ya mbali na mbali, ridje rifanye mkontsi mdzima, rivukishe ntsi yahatru. Na pvanu, ngamwandzo nesheleze izo ka pvanu, omtsanganyiho unu, unu tsi mtsanganyiho wenda harumwa voti. Omtsanganyiho unu, unu tsi mtsanganyiho wa utsaha yezi rirume. Unu mtsanganyiho wa uka rike itifaki, ritowe mndru woyi karende hashami, entsi haino mwazi. Emission yahatru ndiyo. Ridébarrasser entsi ne parasite ikao leo hadja nguno damu yahe Komori. Mndru atsudjo fikiri ka pvanu, Mohamed Ali Soilihi ngutsaho yezi, ngwandzo uprésident, ngwandzo dja, non, absolument pas. Wo tsi mva ikao, sisi ri wa aborder d'abord, ndasi naye. Karidja paro vumbwa ndrongo za voti. Aka kapvatsi mndru ulo mdjufumu wo, yatsimbiza she hitswa endao, udjo subutu ambe ka ngwandzo enda harumwa voti, bena. Justement, mdjo kamtowa Azali djena nyi kamtsuandza voti, ngamkondano ndrongo za kudeta. Comment namna mdjo kudjidébarrasser na Azali? Wandru wendji, même wa opposition, wadjuzisa masuala madayo mtukufu. Ngwao na haki wadjuzise masuala yao. Ngwao, karina hwenda harumwa voti, harumwa ze conditions za Azali. Yo haramu karina hwenda. Erende voti kadunga. Ndasi ne bwana weyi. Yenda alitreshe vuho dzitsoni. Yapvo yotsoka nde hazi. Zitso ndenda, kola ngapvo wandru ikao ye mwanashe wao. Yarenge ze mali zahatru, yahule le jeshi, yahule mahakama, yahuse ze commission, yakauladhimu ikao lo hukumu ze voti. Ha? Yadjimilikishe ze droits zontsi pia. Yapvo ngaridjo harumwa voti rarende. Rende harumwa voti, ridjuwa uka ngaridjo pvoha. Rende harumwa voti, ridjuwa uka eka raia hatri bulletin yahe kena uwaziwa. Rende harumwa voti ikao ze résultats sa zidjulihaniha, raha wende odjandjo msutuni, izo amba voti. Wamba uwamivu, ezo tsi ndizo yafanya. Ehe, ngudjo roha dje Azali, ngamdjo kumtowa dje? Ngasina ze namna ridjo kumtowa. Imana raka utsunguwa Mohamed Ali Soilihi. Ndapvo ridjuwa uka ngena ustaarabu wa ushinda riwaswilishe, ritowe Azali harumwa shehiri. Ka Mohamed Ali Soilihi ngena ze relations ikao ngizo utile harumwa wakati hama nda unu, harumwa situation hama ndeyi. Surtout, hawondjeze surtout mwana Mohamed Abdou Amba, parce que harumwa ye communiqué, harumwa ye barua yafanywa ni Mohamed Ali Soilihi Mamadou, harejeté dialogue. Kwatsutsaha dialogue, kamtsutsaha dialogue. Est-ce que ce n'est pas une occasion? Ike mwa tulo parena dialogue, parce que ngapvo rumeur comme quoi, mkini, imhaida ula, haya commissionné Mshangama, ili ya waparanihe mahadisi entre opposition ne sirikali. Si amziredjei pvanu ha upvenuvu. Sisi karidjaparo hara dialogue. Sha karina hwenda harumwa dialogue heze conditions za Azali. Ngaridjo henda harumwa dialogue ekayi ipatronnewa ne communauté internationale. C'est clair. Karina hwenda harumwa monologue. Ka wamwedja na Azali kapvadjaparo ka dialogue. Wona pvo ka monologue. Pvo ka uwamivu. Wona ka ubahili. Pvo ka ukatamu. Na sisi, izo tsi ndizo randzao. Ngarandzao un vrai dialogue arbitré par la communauté internationale. Eka Azali nge tayari, e dialogue yo ifanyishihe, dje yafanyishiha Fomboni, asho hadisi. No kweli Mshangama hamwasilini, uka harumwa ni Azali. Ntsuzidjuwa, ntsuzidjuwa. Tsina udjo hamba ndrongo na tsuzi yenshi. Tsina hamba ndrabo, tsina ukaza mwana wandru ndrabo. En tout cas, ye kahadja si karitsu kubali de toute façon. Aka sisi karitsuhandza médiation ya Mkomori, sha ngarandzo médiation idjo utrendelwa no communauté internationale. E point iyo, wasi dju, ngiyo capital, ngiyo primordial. Ngarandzao e ma prisonniers politiques watolwa. Randzi Sambi, Salami, no wananyawo, wako pvondze, wadje warenge funvu harumwa e dialogue iyo. Ngarandzao owandru wa exilé, wadjihundra opvondze leo, kao ndezitso daho ya siasa Komori, wahundre wasa wa undjia, wadje wake harumwa e dialogue iyo. Kamal Abdallah, pvanu ngapvo ndrongo pvoko wa Komori kwatsu mwelewani ya opposition, harumwa e situation he diplomatie. Azali Assoumani makati yanu apvaha nge président wahe Union Africaine. Apvo au niveau international, heni plainte ndjo hifanya, idjo henda harumwa Union Africaine, apvo yende djoka hu présider. Donc, eke djadjoka masulaha apvaha kahamparani, parce que mkahwamba katsi président légal, sha apvaha hesa nge président wahe Union Africaine. Eka hamparani apvaha, en tant que président de l'Union Africaine, ili mdje mdialogue. Ani katsumparani en tant que président wa Union des Comores, sha président wa Union Africaine. Et Comores, il fait partie ya Union Africaine. Donc, apvo apvaha au niveau international, yende djo présider ze réunion pvoko ngamzitsahao, parce que ngamandzao o ushahidi de opinion internationale, eka ngarelewao ndro, na apvo leo, yende yarendeha président wahe Union Africaine, wala wado hudja Komori, wadja wadisisa ze suluhu. Donc, apvo Azali wala mremao mwakamba, yetsi président, eke djadjoka masulaha apvaha, hokubali mwende eka hamparani, en tant que président wa Union Africaine. Sababu nuka, pvanu samba communauté internationale, ndjamba Union Africaine. Communauté internationale, yapvo izo institutions zilo. Zindji, ouais. Y compris l'Union Africaine. Y compris l'Union Africaine. Ha? Sha, wakati uwo, kena ukayo she. Wala kamdjaparo na président wa Union Africaine, yado hudja harumwa dialogue. Hudja ma émissaire wahahe. Hudja ma émissaire. Ha? Donc, yo tsi kedjadjoka problème ke communauté internationale idja. Sha, kaya ngapvo Monde Arabe, ngapvo Ligue Arabe, ngapvo Commission de l'Océan Indien, ngapvo Union Européenne, ngapvo SADC, ngapvo izo zontsi pia. Donc, ngamwonao ka izo institutions zindji, izo ka udja apvo zidje zi arbitrer. Tout à fait. Échange iyo. Apvo ngapvo risque ntsashi za uwamivu yapvo, za ubahili yapvo. Eka wandru wao ngwao magara, haini heli wandru wao wandru madhwamana, kwanatso funye matso, wakubali Azali ya wamanipuler. Donc, iyo, c'est un minimum de garantie. Iyo minimum de garantie. Djao kaya, enge pvalo andza pvake voti Komori. Iyo tsi ndrongoo ikao ngiyo harumwa ze nyonge zahatru, harumwa ze dira zahatru. Ngarandzao ike ngapvo sécurisation ya hizi voti izo. Je, ko ngamwishiliyao, ko ngamwishiliyao ba kofanyishiha voti pvala, pvadja jeshi la Afrique du Sud, lidja li sécuriser ze voti izo, ne ze voti zipvira mwa ndzia ya uhaki, ndzia ya upvenufu, Ze ndzia za uka kapvadjaka mndru yabahiliwa sha yavotewa nde yaruma. Ombe le jeshi la Komori kwatsi madhwamana uka ushinde wa sécurité? Le jeshi la Komori, karidjadjo handa ritsoliona ho ndziani, kala pva kalitsi jeshi. La ngilo jeshi la ukatamu, ngilo jeshi la ubahili, ngilo jeshi la udhuluma. Azali halidanganyo wengwe. Azali izo yafanya, hafanya mdjumwa izo zafanyishiha wakati wahe makatili ya mawadjara. Wakati wahe ma mercenaires. Le jeshi la Komori ngilo pire. Rahana le jeshi laka latrendwa ndi Bob Denard. No wanyawo. Namnadje? Mrambuwa ukaya juzi pvanu ngapvo nomination zavuriziwa. Juste parce que ngena calendrier ya vote. Ngapvo nomewa ma maréchal, ma généraux, na matshindini. Wala kwadjaka unomewa, hasibabu kaya ngapvo faida yahe ntsi pvala. Wala wanomewa à échange, ani ngamhuniko yinu, pvaho udjo unike ishinu. Ewa. Ila nde logique yaka hwenda pvala. Ila hambwa échange, troc. Ngwambo nomination ya mfano, Issoufou Djihad, général Issoufou Djihad, ngwambo ila échange yahe ne muhuu wa daula, harumwa ze voti zidjao za 2024. Pvanu nge pvala hau, ntsifikiri kaya nde retraité, Issoufou Djihad. Namnadje? Ah, bati kapvatsi mndru mmono, kapvatsi mndru mwishiyo. Issoufou Djihad wola nge jeshi hau nge commerçant. Hanomewa général. Hanomewa général. Wono kanomewa général. Ye nde chef d'état-major. Ah, d'accord. D'accord. Yapvo iyo faida yahe no hao. Sha ntsi katsihundra pva faida hata harumwa général yo. Sha yeka umhantsi, ye ngudjuo pourquoi ya mhantsi yapvo. Kwa ngu mhontsi kapvado enda voti, yadje yarenge yamnike. Yambe ka mi tsihunika shinu, pvaho, ngawe deneni wa midju, tafadhali. Ngapvo ndeni ya mapatsano. Ngapvo wandru wendji wa opposition, warambia, mtsu yaka ngodjo kozi confirmer pvanu, warambia uka owendji wahe le jeshi, ngwakozao ne ze ndrongoo zidjiriyo harumwa le jeshi. Wandru wao udjo tsaha wambe ndrongoo hindri. Wandru kao le jeshi la Komori kao kwatsi d'accord ne politique ifanyishihao. Est-ce que déjà ngo confirmer ze ndrongoo izo ka kweli, ngapvo le jeshi wendji wahao, ngwatabihao ne ze ndrongoo zidjiriyo, eka c'est vrai, udjo tsaha wambe ndrongoo hindri. Mimi kado réagir ha mambo. Mi uréagir ha zitrendwa. Majeshi yakozao ne zipvirao harumwa zintsi zahao, ngarizionao. Riono Mali. Riono Burkina Faso. Riono, aho bin, Tchad na imu. Et pourquoi le jeshi la Komori kangalisikitihao ne zipvirao, litsofanya izo wananyao wafanya hindri? Warekebisha. Ikao lazimu wasaidie warekebishe. Pourquoi nikao nafasi ko wo mwananyao wo ufanyo izo? Wo wandru wa martaba madzima, warongowao luha ndzima. Emana utsodja umrongoze mwananyao hindri. Eka djuha muo wamfunga na mbingo. Wamwambia kaziya ba wanu, wandru wananyasi. Wanu si jeshi, numba hindru ya hula. Sha rero hapvanu si uka harumwa ze djamaa, ndasi nao, si uka harumwa madziho, ndasi nao, si uka harumwa mashuhuli, ndasi nao, si uko mirani no midjini, ndasi nao. Ze ndrongoo zinu ngaziritabishao, ngazirisikitishao. Na ziye pvanu ndingo si bari tsimbi djanga djanga ku. Wakati wadjo waswili harumwa daraja ya conscience iyo, apvo wamese wondo wakati zo hama manongo. Sha tant que wa miyango ndao, ngwa exécuter ze ordre zitolwao ni Azali. Yapvo sisi ze qualification zahatru ngizo ndzima. Jeshi la kikatili la mawadjara. Wontsi piya ngwa mettre à la même paquet. Kapvatsi exception. Yaka ambese, ndola mwananyasi wa Shindzuwani yaulwawa Bapale. Bapale, ende adzihwa ne ze nguo, na izo soupçon, sha kapvadja hundri ha preuve ya kwa hakandza fanye ndrongoo. Aka pvasa ine kauhamba ndrongoo tsamba kapvana wandzo ufanye coup d'État, wa anticiper, wahuwa nge wadjofanya enquête. Bwana Mohamed Abdou, est-ce que wandru wadunga wo ngapvo réaction? Oui, oui, ngapvo réaction pvanu, mwanama Said, ngapvo wandru watsaho welewe ndro ila objectif yahe force yahe opposition, hoteleza Mohamed, e ngwandzo wasuluhishe yentsi mbaba, mbaba. Est-ce que omwaha Azali Assoumani yadjoka ugérer au yadjoka ukane Union Africaine? E Comores, kwatswenda watre trouble harumwa ye organisation ya Union Africaine. E trouble idjo uri perturber nde trouble yadjiri harumwa e Comores. Mamba ka charité bien ordonnée, on commence par soi-même. Hein? Sisi, e dhwamana yahatru en tant que opposition comorienne, ndo hangalia entsi yahatru yende ndro. E Union Africaine wakaudjua Azali wa mndru hindrini. No wamrenge, wende wamnika shahiri. Yapvo ngwadjuao pourquoi wamhantsi yapvo, ngwadjuao nisho wamlindao. Yapvo maudu kawali hasara, kwana urilaumu sisi. Aka sisi rwambia. Kayo, isho shani, wo tsi mndru ya ladhimu yake ntsi yapvo. Ake mndru wo déjà kadja votewa. Kadja enda harumwa voti, kadja hundra voti, kadja kauladhimu ya wasuli yapvo. Ritsaha warisaidie, yatolwa. Kwadjazifanya. Sha kinyume ya izo, wafanya mbi rahana izo rakauzidai. Apvo nge, kamna udja mrambie ukaya, apvo ngarendo ra perturber mandature ya Union Afrique. Non. Sha mndru ngende priorité yahe. Ime priorité hangu nde ntsi yahangu, mahala ya waswili. Nde maraya wahangu, mahala walio. Ndo wana wa Komori, wafao baharini, watsohula, watsohunwa, watsousoma, watsona unono. Ono wanihafilisha. Sha tsi wandru ikao ngwaona inu ambao le minimum vital. Kaze ntsi za saya, kwatsi djasi, kapvatsi ntsi ilo pire, hama nde e situation ilo harumwa e Komori. E ulo origine wa hizo ndrongoo izo ndo, eka tsi Azali. Aka wendo ulo na ze mamlaka za hentsi. Wendo ulo ne pouvoir ya umodifier ze ndrongoo. Wendo ulo ne pouvoir ya améliorer ze ndrongoo. Wendo ulo ne pouvoir ya utria climat idjoka harmonieux harumwa entsi. Ili ze akili za wanadamu zontsi pia zitsange harumwa le bundo la hentsi. Sha hangaje politique ya udumiza, ya usundzusa, ya upvandza usa, ya huizole, ili yadjihundre yaeshe. Aka umuhimu yadjihundre yaeshe, yale yaeshe, yaswarifu yaeshe, ndaye ne mdrumshe no wana. Donc, mndru hama ndo wo, wo tsi mndru ikao ngu wendeleo no wakati. Wo tsi mndru ikao ngu wendeleo no wakati. Na mdjo mnikani mfano. Wafarantsa wanu waka 60 millions. Bahi wende watsaha wasaya, wadja watsanganyiha, ili wake 400 millions, 470. Haka o ulemengu wa leo, unu, ulemengu wa ho intégrer, wa uradjisa, wa u créer unité. Inde mana wambwa mondialisation. Nge mna ntsi hama nde Komori yatsutimu 1 million na wanadamu, wodjo urenge dhwamana za ntsi hama ndiyo, udje uyanyise, uyihe ntsi mabakia, uyipvweze nvuu, uyipvunguze ze ankili, uyimenye ze dharuba. Yapvo kutsina mahutadji ya uka entsi idjidévelopper. Yapvo we, omuhima waho ndo ko we uneneshe. Mnikoni mfano wasaya. Mndru hama ndoyi, uono e communauté yahatru. E namna ukao idji impliquer harumwa e développement yahe Komori. 130 milliards. 130 milliards. Iyo nde contribution e communauté yahatru ibaliyao harumwa entsi, harumwa mwaha. 130 milliards. Izo statistiques zafanyiwa. Nge wandru hama ndawo, wodjodjuwa, uwarenge uwafanya adui. Katsina adui wahe, hama nde diaspora. Inde hata yafanye sharia yawatowe harumwa e rôle ya ucontribuer harumwa e gestion yahe ntsi. Na apvo hundro wana walo hunu wasomao. Hundro wandru walo hunu walo na expérience ya maesha. Wandru walo na uwezo na mpvezo wa matso wa usaidiye développement yahe Komori. Yapvo ngwandzo kondro wa ukutsi wahutadji wahao. E ankili yahao. Sha ngorengo ze mali, na izo nde za uhimisa harumwa mwaha. Izo nde zifanyao ze ada. Izo nde zilisao e malaho mba hindru. Izo omsaada hawo ndo utiao mwenje. Ndo ufanyao upare harumwa emidji yahatru. Ndo ufanyao ze likoli. Itie zikombe nezo ntsi pia. Ehe, nge wandru hama ndawo wafanya développement harumwa entsi, na yo rôle yahawo, na apvo ngapvo wavotwao madéputé, ngapvo wahantswao mamera. Sha ngoni shika ngwafanya maandamano wadjau contre ye régime yahawo. Ayi, iyo, mais c'est un droit. C'est un droit constitutionnel. Lazima wafanye maandamano kwa kwatsujibu namna ze mali zawo ziswarifuwa. Lazima wafanye maandamano kwa ngwaonao ze famille zahawo. Tsi manière kaya wa sanctionner haila maandamano wafanyao. Yede mana. Iso, muziso. Ah non, mi ntsudjuwa, sha mtsudjuwa ka ngwao dans leur droit. Na watsiziye, na wa continuer ze maandamano. Ngo encourager. Ah, bien sûr. Komi ntsi satisfait, djeli ko kwatsi satisfait. Très bien. Ndiyo hundra mahendo hunu katsutwa hula, Mungu tsweshele famille hula. Très bien. Watukufu, kamdunga wa harumwa chaîne de Comores, ngamdjo djone ze avis zahanyu uhusu maneno mramwambiani la présidence ya Union Africaine, yani kwa Mahamadu Azali Assoumani, opposition ngwambao c'est scandaleux, ngwa qualifié ka c'est Comores nge ndo ya parwa na aibu, sirikali ngwambao c'est une victoire pour le Comores, ngamdjo djone avis yahanyu, no ushelezo kana mpartage ili wandru wendji wadjo shinde wadunge, et puis wadjau, ngamdjo djone avis yahanyu uhusu la nomination ya Mohamed Ali Soilihi Mamadou, chef de l'opposition, ngarona ukaya apvaha inu ngapvo sura za nyumeni, opposition ngwandro na djamfarme, no urenga nvu harumwa ila mbwana hawo, ngamdjo djone avis yahanyu, ngamdjo redjei mwana Mohamed Abdou, est-ce que ngapvo wandru wa rajise harumwa e masuala? Ngapvo suala pvo kongi ladhimu ruzisi wandru waridunga nao nane mtukufu. Wandru waridunga nao nane mtukufu oyi, parce que eriono leo harumwa wo mdji wa Funga, harumwa e Mitsamihuli, wa inauguré ndzia, wa inauguré pare. Bon, halafu pvatsina ye sirikali, ye madhwamana wa yontsi kapvatsi yakaya pvo, sha mndru ndo angalia ye opposition, ndo wakaya pvo, harumwa inauguration iyo. Donc, eyo ndo wafikiri yo dje, ndo kwa mada zila mwana Masaida. Donc, ika muhimu, rizambe rambe information, ili ndese mtukufu pvahi mdjone sambapvi. Est-ce que c'est pas ila absence ya ukaya ngwadjihundra wontsi pia Addis Abeba, ngaridjo uzisa bien sûr. Ah, non, c'est pas une raison. Wontsi pia kwatsi Addis Abeba, ngapvo madhwamana wabaki. Ah, même mesho ande préfet wa he région, kadjakaya pvo. Donc, kapvatsi mndru dhwamana wa he sirikali yaka harumwa inauguration yo leo, harumwa mdji wa Funga wa Mitsamihuli. Udjo tsaha uqualifier symbole hindri ni uhusu ye suala mwana Mohamed Abdou ya zamba pvo msiku. Ka État i démissionne harumwa ze dhwamana zahayo, ce n'est pas une nouveauté, ce n'est pas une première, c'est une habitude. Hein? Yo état de fait. Eka leo Azali yakahenda laho pvini, Addis Abeba, habala wandru 50, harumwa mawaziri, na hindri ni pia, iyo wakenda warende. Yapvo entsi uidjero ndo. Ha? Sha ye hahantsi na zila mwanambia pvanu. Ukaya yapvo yakenda te mwana dahoni. Msha ngona ngoishiyo tsamba kari ngotsuka urema twarabu leo. Iho, Addis Abeba. Iho Addis Abeba. Ha? Na pvo tsiyo entsi ngiyo mleleji ngedjendao, hama mbuzi ya mpaya. Sha, e maraya warenge ze dhwamana zawo. Yo ndiyo yakaulazimu ze ndrongoo zikaye. Raya tso kantsa lo na sirikali utsiyo. E sirikali ngenda hu. Nge raya dja kentsi yakaze ze dhwamana zahe pvo haidju. Raya pvasa haelewa. Kadja djitapila le komiyo. Yapvo hano madji. Kamal Abdallah, ngaronao ye muhele ula Azali Assoumani adjidéclaré candidat aux élections présidentielles za 2024, ukao ze sondage apvaha inu ngazimnikao favori, hoka kapvatsi candidat, opposition wapvo kwatsuhenda. Donc, inde yarenge manda maha mitsanu yasa tsena, udjo tsaha urépondre dje ye namna ye candidature ya muhele ula Assoumani, kange mdonao favori, makata, ce qui est vrai, parce que kapvatsi candidat wa opposition adjidéclaré. Tsidjwamba kaya na ifuhu ngera be nkondze. Tafsiri. Tafsiri ze voti ngazo ka 2024 pvo haidju. Heli ye yafikiriyo. Sha si ngaramba uka kapvana uka voti. Nge hadja yake raisi. Wana Azali Assoumani. Wengu tsuhambia ukaya pvanu udzima raufanya, unu wa humziya tsi pwenga ya wenda usoni. Udzima unu raufanya, unu wa humtowa harumwa ze mamlaka Beit Salam. En 2024, kapvanu ka vote. Izo yo yazamba tsi nda mamiche. Eka nde ze voti zinu, Azali yazendelea umbiyo, yasa hantsi ze commission, hayeshe. Huonesa yapvo kaya udzima wahe opposition ndo ukaya mumtowe Beit Salam. Towa Beit Salam. Aba bahi bwana keti ndziro, parce que pvanu tsi Beit Salam bahi, Addis Abeba tsena. Pvanu yesange Addis Abeba tsi nde ramhantsi, aba kana abo kanga, sha ngu représenter Comores, Addis Abeba. Abo kamumtowa Beit Salam, abo hata Addis Abeba nge lazimu yarohe. Bien sûr. Addis Abeba nge iyo ngu représenter ntsi. Bien sûr, parce que donc, abo ye bwana yanyu leo ihuwa. Parce que abo bwana yo ihuwa leo. Mtukufu, Kamala Abdallah, le suala la mwana Mhuu Abdou, supposons na tuba haba hayi wafanya coup d'État, hauna rambe wafanya soulèvement, ye Mhuu Azali Assoumani, hatolwa Beit Salam. Alors que, d'abord, mwana Mhuu Abdou, yazonesa uka, il reste chef de l'Union africaine. De l'Union africaine. Il va condamner, ye djo kandza yarenge ye place. Jusqu'à 2024, je ne sais pas. Pvanu, izo mwandzo mwelewe ndo ka pvanu kinyume izo wandru wahe wamzingiza, eshama sha twarabu shahe shidungo hamba, bala ila, e poste ila, ila kidjaka utukuza Azali, ila poste yahe le bavu lahe bara l'Hindi. Yaani nge, harumwa ze dhwamana zahe Komori, biye, ni udjwa biye. Nde yaka raisi, atsudjo kange Addis Abeba ba. Ah, she question ketsi yawo. Quelle question ni yadjo kaya, wangu djo kaya. C'est tout. She question ngiyo yo kaya, eka leo ngamwanao yarohe Beit Salam, parce que ngu représenter Comores, harumwa Union africaine. Koneso, mwana Mhuu Abdou kutsaoneso kaya, amwela mwana bangu ndake. Una udziro na rana namna, rana namna kaya. Parce que handa ni bwana kwa wana, handa undziro kwa wana na président, bwana président wahe Komori bahi. Bwana kedja paro kanyangu. Bwana yo ndziro. Yo mana ambwa combat, lutte. Yo kedja paro kanyangu, yo ndziro. Sha yo tsi nde idjo utsongeza ukaya kena uwanwa. Eka djana rika huiwana ha ulemevu, rika huiwana mafitsi. Karidjaka ra consolider ze nvu zahatru. Karidjaka ra consolider e unité yahatru, e rassemblement yahatru. Yo leo ri régler. Yo nge onesao ka opposition irenge conscience que situation ngendao eka de plus en plus compliquée. Tsi bahi ngasina wakati mshashi. Tout à fait. Sha iyo kena utsongeza ke volonté yahatru ngiyo entamée, e volonté yahatru ngiyo intacte. E détermination yahatru ngiyo intacte. E makati yanu ya mwiso yanu, yo opposition, kamani ngamwambao ka, kamano ka vote 2024, apvo wendji wahanyu ngamwambao harumwa ze média, ze vidéo izo ngazidjobaki. 2024 ngudjo udja, est-ce que, d'un côté, kamtsi wa haroka ya, eba nu mono eka ze vote zifanyishiha, mono ka mdjire 2000, parce que ze vidéo izo, ngazidjo sutolo après. Namkera ziba mpoze masuala mendji randisa na kantsi pvanu, amondzo nimpoze ni dzima. Eyo mahala pvaka vote nda humo pvaona. Est-ce que 2019 pvaka vote? Est-ce que ma gouverneur pvaka vote? Est-ce que ma député pvaka vote? Idje ke 2024 kapvadja kofanyishiha vote. Kapvadja pvira vote. Ze vote zafanyishiha harumwa entsi nde za 2016. Wakati kao pvaka sharia shaka u superviser ze vote izo. Wakati kao pvakaya ze institutions zaka u contrôler ze vote izo. E kuru na zila ntsi pia. Wakati kao pvaka ze commission zaka u superviser ze vote izo. Yo ndo wakati pvaka vote en 2016. Baike omwisizoni pvadjiri wizi, sha pvaka vote. Pvaka vote. Parce que pvaka mishindzi leo kwa pvaka Kamal Abdallah, mfikiri ukaka ere baha insisté ndo kaya iyo question ya rusisa. Ngono. Sha leo karina helewa kweli. Kamwambo ka kapvadjafanya vote za référendum, kapvadjafanya vote 2019, kapvadjafanya za madéputé. Sha quand même, ngapvo madéputé yapvo. Azali nge yapvo randzi 2019. Oui. Ntsuwa, wa mfano, ntsuwa leo, nge président wa Union Africaine. Partout, donc, hana pvahanu, yenda wo, Ndzuwani ngwakilwa, yenda hunu ngwendo. Donc, apvo ye parole ya hanyu, kaya kapvadjaka voti, ngiyo hama, ngiyo dans le vide. Parce que Azali, il continue. Donc, apvo 2024, udjo fanya ze voti, hama nda yazifanya 2019. Mdo hamba kadjafanya voti. Non. E yapvo kapvatsi amalgame yapvo, non, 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 non. Vous vous trompez. Na mrectifier. Ah, na relewana. Na mrectifier ukaya, tsimwonesani ukaya. E mana djana, pvatsuka ushindi hapvafanyishiha mbwana, zakana mvume, zashinda zaduzuwa Azali, nde namna rakaya. Relewayi. Le dandzi lakana haina institution internationale, raka uhimiliya, hatsuka uruzisa ndrongo ndzima. Eba ne mana mtso utsanganyiha hindri. Eba mana mtso shindo hundra leader ya mtrendeyani hindri. Inde mana ikao leo, sisi radjuwa rakenda raone Mohamed Ali Soilihi, rikawandza rifunguwe le mfudo nkaya ilo rangu. Donc, leo, 2024, leo ngapvo leader. Zila za 2019, kazina uvira, e madéputé kazina uvira. Leo ngapvo leader, ramtsunguwa sontsi piya, ramkubali sontsi piya, ramtrendeza sontsi piya. Ramtsunguwa ha critère. Ramwévaluer ze compétences. Radjuwa ya pora djo shinda ribaliliye spécifique harumwa mbwana inu. No wakati mshashi waribakiya. Ngari aminiyo uka ngena ze capacité za uwaswilishe embwana inu harumwa muda mshashi waribakiya. Inde mana ramtsunguwa. Est-ce que mwono randzi wakati Mohamed Ali Soilihi yatsungulwa, hata djana kautowa e déclaration yahe. Est-ce que mwono parti hau formation itsoka yontsi itowa communiqué i contesté? Oui, mais ngamwelewa, sauf que ngapvo vide, kapvatsi, c'est vrai, zo amba ukaya ngapvo unité. Mais c'est ngapvo vide, parce que Mohamed Ali Soilihi hama nde namna zonesa. Wakati Soilihi ashindane na Azali Assoumani harumwa élection. Tout à fait. Comment Mohamed Ali Soilihi yadjo kotowa Azali harumwa shehiri, pvatsina élection. Sasi mwambiyani ze conditions zahatru za udjiembarquer harumwa aventure ya élection. Ngapvadjo fanyisha élection. Eka ma prisonniers politiques watolwa. Eka wanu walo en exil ribuliwa ri rentrer. Eka ya communauté internationale wadja wapveha jeshi lidja lisécuriser. Eka pvapvanyishiha dialogue rikubaliana izo kaudjiri. Eka ze conditions izo piya ngizo rempli, ngapvadjo ka vote. Eka Azali Assoumani kadja rempli ze conditions izo piya, ndo harumwa ze élections za 2024. Adhumani ya widzi, yapvo hakaza ze hele ngwendo, ende yadhulumu entsi, nge yapve safara leo inu, karina u, karidjo humbura ntsi tsena. Ko leo ngasi, leo ngasi pvadzima. Leo ritsanganyiha ngasi pvadzima. Oui. Karidja tsambaliya hama djana. Ya ukani mutsu amba kana linde ola hende. Emana ola tso henda hende. Ngwele, sha leo ngasi pvadzima, ngasina shefu. Ngaridjo humziya, ngaridjo wana naye. Na madjena, alors que ngamwamba ukele jeshi ngilo ndaye, c'est ça que wakati il faut que clair. Ngamdjo kwana naye namnadje. Parce que ngamwamba wakati le jeshi ngilo ndaye, ngilo Azali Assoumani. Kwatsufanya manda yalo wafanya 2019, amanda namna wazambao. Kushiya, epvanu kamtsuona zipvirao Iran. Non, non, ngazipvirao, ngazi, ezi. Zadjiri ndini. Kamdji rendre compte ne révolution ilo Iran leo. Wawanao ne ezi mbiyavu ya ema ayatollah. Ngapvadjoka révolution, comment ? Et pourquoi pvatsuka révolution ? Iyo ya handa. Ali Swalihi kadja ifanya. Parce que Maître Mzimba ngoneso kama noka révolution, parce que il a population, il a population éduquée, éduquée, ouais. Kwadja zwe, kwadja éduquée wakaya wafanya révolution. Basi iyo ndedjo kauwanasa. Iyo ndedjo kauwanasa, ndo fikiri kaya Mkomori, ngusodjo kantsi atsodo rwarilwa. Ngapvo usiku Mkomori adjo wambiya kaziya, batsile mo rwarilwa. Ngapvo usiku Mkomori adjo udjibu. Wamba ka 100 ans pour le voleur, un jour pour le maître. Usiku wahe Mkomori udjitekeleza ngaudjao. Apvo nge na mketsi harumwa ye période inu, na inu ndjema, inu kaya sirikali, ahantsi uka pvanu, Nge harumwa autoroute ngwendo, kapvatsi bwe, kapvatsi mlima, kapvatsi hindru shuka humziya. Basi sesa shuka ure mwenda ha madji. Wondo wakati adjo uréaliser. Uka haka udjitromper, haka ufanya zisabu zi, ka Mkomori, hamle hadjambata. Haka ngeno mahala, hamlinao, mambo, no wakati udja. Omo mavenu, wakati ngapvadjo ka udja. Révolution ya, ngapvadjo uka ze changement, zapvo ko zipviro mahala hontsi pia. Pvanu hata hunu, ikao rikantsi ngari, ngasi séduit, hunu pvatsoka ombiho ukumbi uwo. Kamal Abdallah. Concorde pvala, la Bastille. Wandru waka upvule zitswa pvala miro ya madji. Kamal Abdallah. Louis XVI. Mtukufu Kamal Abdallah. Rono mdji mtukufu wa, baada madjira domba wafanya manifestation, uka watowa djanaza, est-ce que ku manifester, c'est vrai, est-ce que kapvatsi limite yo kaya, djuluswa djanaza contre régime ya Azali Assoumani? Est-ce que kapvatsi limite? Est-ce que kusoutenir maandamano yafanyisha harumwa mdji mtukufu wa Mimi hayina maandamano yadjo ufanyishiha contre Azali ngamuya soutenir, ngami ndayo, quel que soit. Quel que soit. Quel que soit maandamano yadjo ufanyiwa contre régime inu, hayina mna idjibu idjo vulizwa contre Azali, mi ngamdjo rema koti. Nde namna ko lazimu mdji wafanya pia. Hayina mdji wa manifester contre Bien sûr, sha izo ngazidjao. D'accord. Izo ngazidjao, na mtuliliye ba wandru kwalo shemeleza mndru pvahu, watswa pvahu wanayi. Izo ngazidjao. Donc, c'est changement, l'heure du changement approche. Ce changement iyo, nge nécessité o préparation. E changement iyo, nge nécessité o ze mise en condition. Zinu rifanyao zinu, inu le conditionnalité ya hubaliye changement. Pvane mana apvasa inu radjo organiser namna indrwadjina, ndapvo ratire ze leçons zaheze échecs, zaheza pvira. Ndapvo radjirendre compte ka ze divisions zirijouer sale tour. Ndapvo raelewa uka guerre des chefs, il porte préjudice harumwa ze mbwana zahatru. Et qui a tiré profit yahe situation iyo, Azali. Na mwende mauzise Azali o mahala yaliyo leo, eko udzima parihani haunu, eko umtrendezo Mohamed Ali Soilihi, eka ngudjo hundra ntsindzi ya siuwe, eka ze ntsindzi kazidjamenyeha harumwa ye shitswa shahe, randzi ze ndrongoo zinu zifanyishihe. Na mwende mauzise wa Komori, randzi ye unité inu iparihaniha, indjia ndziani, eka ze twamaa zao kazidjazidi rahana djana. Aka djana wakavundzia twamaa, aka wasodo lila ke pvanu wana hatru, kwatsuona ka pvanu, unga ngaria wa Azali walidhulumu pvwatsotsanganyiha pvadzima. E pvanu wana hatru mana watsoshindo fanya, ze ntsi zindrwadjina, watsaha mwananyao mdzima wamtrendeya pvao wamuhimilia indri. Izo pia leo zifanyishiha. Tsimwonesa inu ka leo, randiso pvo mlima dju. Rifungue mafudo nkaya kaurizinge manya pia. E Komori leo ngiyo harumwa twamaa. E Komori leo ngo aminiyo uka ze tabu zangu azendo za kikaze kifu. Djana, Mohamed Ali Soilihi yaka uvitekeleza handani, randzi yarenga ze mamlaka zinu. Hakahoneso wa Komori ka hakubali. C'est surtout ngo assumer ila tâche ukao hanikiwa. Hakubali izo wananya wadja wamtsaha. Hakubali. Hakubali na ingo rengo ze dhwamana zahe. Hakubali na ye ngudjo warongoza tsi hale yapvo. Harumwa muda hindri. Ngudjo warongoza tsi hale yapvo. Kana uka Ava hetsumu au. Ngudjihudumu. Tsina udjua mtowe calendrier, ye mwinyi ngudjo towa calendrier yahe. Très bien. Mwana Mohamed Abdou, raha udjauzisa, c'est surtout uye opposition, c'est vrai. Wendji tsi Kamal Abdallah Baye, ngwamba ukaya ngwadjipréparé, ngwadje wafanye révolution harumwa entsi ya Komori, wadube ho pareni. Sauf que, selon ze analyse uka ngarizifanya, ngarono ka opposition wa manqué ze occasion izo, hama de occasion wakati yafungwa ya se président Sambi, hama de occasion ya Bapale, akayulwa, ze occasion zika zidjiprésenté, opposition kwadjaka wazisaisissé. Est-ce que c'était possible, yokaya, e makati yanu yadjao, ya opposition wafanye révolution harumwa Komori, mwana Mohamed Abdou? Oui, mwana Said, nafikiri ukaya, tout est possible harumwa entsi ya Komori. Parce que ngaridjo uredjei mbapvi harumwa zitabu e Mkomori yazionao. Parce que e Mkomori utabiho hakuu. Zitabu ngazitsuenda zidjimultiplier heni tasi. Hulawa ze prix zahe zindru, e namna e zindru zaheya hakuu, hulawa ze tabu za mwenje, hulawa ze tabu za ndzia, be isho e sirikali pvao ngwamboka kwatsu saza, e djitihadi, hau répondre. Donc, Ze crise izo, idjo kiri, idjo kiri, haila force yahe opposition, ila namna wadjipangao. Apvaha, wanu wa Komoro, wa répondre, wa répondre, wa séparer ni mwana Said. Donc, izo ndizo ramba ukaya, hazila tabu baada zizidi, ne force yahe opposition, ila namna wafanyiwa hazi, donc, idjo kiri wa Komoro. Donc, waroho, mna démonstration yafanyiwa juzi, harumwa ye région ya Doba, ngono, donc, ila toma ya uneso ukaya, kweli, idjo kiri ke wa Komoro, wadjuhe, wa séparer ni mwana Said. Kamal Abdallah, supposons apvaha ngo voyage, utsodo helelea, imwahele ula Azali Assoumani, harumwa correspondance, face à face. Udjo mwamba nungwenda. Tsidjofanya izo Mike Tyson yafanya, tsidjofanya izo Mike Tyson yafanya Holyfield. Wo udjuwa mbapvi boxe. Holyfield yatso mtsengeleya ola hamkaza manyo, hampvale shishiyo. Yembe se izo ndizo nadjoriswa nifanya harumwa avion, ka harumwa avion ntsuruhuswa na bala shombo. Sa ntsodjofanya mama bala mbiro mwando mshanani, sa tsi mbiri, nikauhe bala nimhobwele shishiyo. Kwadjadjo mrongoza, kwadjadjo mwamba makalima. Mwambe hindri, mi na mahadisi yahangu, yahamba, bo kamdru kado négocier nde na terroriste. Pour moi, Azali Assoumani, c'est un terroriste. Seulement terrorisme yahe, nguifanyo contre ntsi yahe. C'est ça ce qui est le plus pire des cas. C'est un terroriste qui traumatise son peuple. Ahandza ntsi hentsi ushahidi wa izo nafanya, tsidjo limeza lishishiyo. Wadjo one damu tsamba ula mlala. Kawa, we mdru proche ka, o proche haku, ni mwa ancien président wa, mwa ile wala, Sambi, rangu hakondanewa, on a le sentiment comme quoi, wandru wamdiwaza, on a changé la page, djutsa honese namnadje. Quel est votre sentiment ? Weshelo ka juzi, wafanya semblant ya mahakama. Mwono kawende maavoka wane na watsanu. Wadjushidia, nga mdru akavuzilinda zila. Kasi mdru akavuzilinda. Nge conclusion yalawa hindri. Wontsi pia, d'ailleurs, Maître Halimi, mwandzani wangu, Halimi, hadja pvanu, mkahu, Oui, oui, tout à fait, ouais. Harimwa mahadisi zanyine, mwisha ze conclusion yatire. Donc, ntsi yahatru, kaitsina mishindzi ya mahakama. D'ailleurs, ula mwandzani wangu wa haku, hamba ke katsudjuwa hata ye code irumishihao Komori la code nda ipvi. Katsudjuwa, kaitsi nde code Napoléon, tsi ndiyo hata. Katsudjuwa kaila nde ya msafumu, katsudjuwa kaila nde ya patiara, katsudjuwa. Ben, non, c'est normal, puisque c'est, ila nde code ya Azali na Ambari. Iyo na ila kedjandzi ho ketsusomeswa mahala. Sha ila imajiji opara pvo masihi wambiwa. Kaundo mtru razi randzi ha leo. Mdru ona mumfanye djao, mdru ona mumfanye djao. Donc, Sambi, pvanu ngamdjuwao, pvanu hanisa pvalo occasion ya ufanya démonstration, ya honesa ukaya, edjuwa, ngesheleao Sambi, hawe edjuwa ngiyo yapvo kamili. Na mweshele tentative za élection za 2019. Ngao mdru akaufikiri ko wanadamu wala ngwao. Wala nyi uwaona henu usiku ndziani. Tsihamba, mi hamba, ka, le djuwa linu, linu hama nde le bingu. Haini mahala wahenda, le djuwa ngilo. Haini mahala wahenda, le djuwa ngilo. Donc, haini usiku pvadjoka condition. Omu kalina paro hutswa. Kalina paro hutswa. Kalina paro hutswa. Donc, owandru wa udailia Sambi, wa uwania Sambi, ngwao. Sha pvanu, wandru ngwa évaluer we danger. Kahe, e avantage au intérêt djo hundriha pvanu hindri. Est-ce que ngaridjo ula hasara indji? Au, pvanu pvasa inu zo ndrongoo pia ngaridjo bouger. Kazi ndrongoo ngizo clair. Kapvatsi ndrongoo ndziro hama kamnu ngufanya bwana idzani. Harimwa confusion. Kutsudjuwa ngodungo ndzia hindrini, kutsudjuwa ka hudungwa ngodjo ka upvira ndahupvi, kutsudjuwa o mahala ondo wareme ndapvapvi, izo pia kazaka nyi pvenufu. E hazi rifanyao pvanu apvaha, ngaripveresao. Yaani, e siasa ritria harimwa mtseo, ngaripveresao, ritowe ze nkunzi. Nkunzi. Donc, haini djo pare hani hapvanu ngedjo rumishiha. Reka mbapvi ntiti, reka indji ngedjo pishiha, Wakomori ngwadjo hula, ngwadjo kinaya. Haka ze nkunzi ngazitolwao pvanu apvasa. Wakati ula rika harumwa cafouillage. Wakati ula pvaka mtihani mwindji. Haini mutso djere mashefu bamba, mndru ndami. Mi nde na ladhimu, mi nde na stahiki. Mi nde ulo na ze mvua miche. Apvaha wandru wontsi piya wa réaliser. Kakapvatsi udjo shinda hayi she pvatsi nde mwananya. Mwana mtadjua sika ngapvo wandru wa résister harumwa ze débat. Oui, oui, ngapvo mndru yaonesa pvanu, téléspectateur yaonesa ukaya leo si Wakomori, mbese kama lingudjo ona namna yadjibu ye intervention iyo, ka leo si Wakomori, karitsi tayari, risi bareni, riwani wandru, pvoko, waka harumwa ezinu, kwadjashindo fanya mbano ngoyo, sha toujours yentsi yangamia. Mndru hama ndo uwo udjo mdjibu dje? Ngena haki. Zindrongo yambao, ngena haki. Ha? Ka pvanu, ndizo nambao pvanu, randzo relewane. Pvanu, Mohamed Ali Soilihi, kadjambiyo Wakomori, waso ndziani, wendo warenge yezi, wamnike. Izo harambia, pvangu ngamzambiyo Wakomori. Idje ike harumu, yapvo karina humnike yezi tsena la. Ntsufikiri, ka ngapvo daho la Mkomori, latsudhwiriha hezi inu, ya Azali, andzini mahamfukare. Ntsufikiri ka ngapvo daho la Shikomori, latsulembele roho hasibabu ndezi ya Azali inu. Ntsufikiri ka ngapvo daho la Shikomori, lilalao lihundru ntsindzi, hasibabu ndezi inu. Eizo Mohamed Ali Soilihi, nasi, ramtsaha, rafanya mkataba unda sinaye, rawafikiana hindri. Ramba ngarandzo redjeze e Komori harumwa hawa ya usalama na amani na maendeleo. Izo bahi. No waswili yapvo, ngandzo Azali yendzahe. Yatru owade uwo, yatre virisi inu, wo ya Azali. Yamenye hawa, wo ya Azali. Nasundzuhe. Eka Azali hasundzuha, yapvo sa iyo, ka ngapvafanyiwao voti, haini mndru wandzo yende kandida, ngudjo enda kandida, haini udjo hundra, ngudjo hundra, kana uhibiwa. Esa iyo Mkomori, kasuvote we adjo ka umwandza. Kadjambwa yapvehe Mamadu Beti Salama, kakatswandza Mbeti Salama. Sha pvo yadjuha. Yamba ka ngwandzo yarumishihe. Haufungu entsi. E paro sha mndru amba ngwandzo usaidie ulime mda wa haraya. Udjo ka utra beto haho, wandru wa mra wadjuha amba ngwandzo usaidie mtre beto, wambe kamtsidje. Na mndresi wa mdje itamiche. Mohamed Ali Soilihi, we mrumishi. Mohamed Ali Soilihi, emba swiha yambakia, emba ntsida aloniyo, emba umuri yabaki naye, hamba ngwandzo yarumie, haunie Komori, yaitowe mihono ntsingoni. Baye Komori mlele, baye Komori imfaidisha maha mindji. Apvo nge leo, nge tayari ende fidia, ya sauver le twaifa. Ya sauver le twaifa. Basi, katsina ambition itso ndizo. Katsina ambition itso ndizo. Amlapvioni pvanu, eka raparo kasi, rasina Mohamed Ali Said, rapvubwa ndrongo za voti. Akaunga nzo mndru yadjuha muo. Orenga kafu yali, ni mndru yadjopvubwa voti, wena Azali, harimwa shahiri Beti Salama. Nzo mndru yadjuha muo swafi, yala seka seta, pvala pva watoto. Zinu voti ndazi, ya Azali udjwa voti, hau udjwa bunduki. Très bien. Bwana Mhundra Abdou, kawadza mana mtukufu Kamal Abdallah, haonesa ndrongo zindji pvanu, c'est surtout, yende hata haqualifier mwahele wala Azali Assoumani de terroriste. Marahaba, mwanama Said, nafikiri ukaya Kamal Abdallah haonesa ndo pvanu ka haka mengoni mwe madhwamana watsanganyiha harumwa ye Union de l'opposition, wende watsahe Mohamed Ali Soilihi yatrendeye wo mtsanganyiho wahe opposition. Ye objectif haka clair pvanu, yenesa ukaya ye objectif, hila namna yentsi ya Komori ilo harumwa shida itabihao, ndo ukaya watsanganyihe pvadzima wontsi pia, Watrendeze Mohamed Ali Soilihi, ili ye Komori iwaswili harumwa usalama na amani na maendeleo. Na pvoho waswili ye daraja iyo, eka Azali Assoumani haroha harumwa hezi. Donc, iyo nde objectif yahao, ndo uka wawane hata Azali arohe, ili ye Komori idjo waswili harumwa usalama na amani na maendeleo, mwana Masaidi. C'est surtout ngu rassurer comme quoi, apvaha ye makati yabadiliha, ngoneso ukaya apvaha ye opposition ngwaona force wa nyumeni, ngwaona sura za nyumeni, ngwaona leader wa nyumeni, apvaha inu kwanu pva Azali Assoumani nafasi yoka ya organiser vote, eka katsi vote za halali. Kamal Abdallah haka clair, mwana Masaidi. Haka clair haoneso ukaya, o wakati wapvira ula, wisa riuliwaza, kapvatsi CNT, kapvatsi Front Commun, kapvatsi gouvernement de transition, kapvatsi gouvernement de libération. Sha ye opposition pia ritsanganyiha pvadzima, karitsina force ya nyumeni, yatrendelwa ni Mohamed Ali Soilihi, karitsuhufanya hazi, surtout wesa wadjirendre compte, ka ngwadjuo ukaya o wakati nguo mshashi, sha heze qualité za Mohamed Ali Soilihi, raila namna, expérience yalo nayo, yaifanya o masiwani, ya hazi ya, expérience yalo nayo, he wandru yawadjuao au niveau international, ngwawaaminio ukaya, o wakati mshashi wabaki, sha ngwadjo ushinda wahundre résultats zidjo uka ndjema, zidjo wawini ye Komori, mwana Masaidi. C'est surtout ha confirmer tsena wadja uka wa Komori, opposition, ngwao prêt yoka wafanye révolution, ili wasundjuse Azali Assoumani harumwa shahiri. Justement, iyo nde maana yaka clair, yaka donner ze arguments, ukaya pvanu o wa Komori, kwatsu samziani wawaniye Mohamed Ali Soilihi na wake clair, pvanu karitsuveha Mohamed Ali Soilihi, président de la République, ya remplacer Azali Assoumani, ze ndrongoo tsi nda izo, sha leo kapvatsi Mkomori hazamba ndro, kapvatsi Mkomori, kapvatsi daho, au kapvatsi mdji, watsuhundrwa ni ajali yaheze habari yahe régime ya Azali Assoumani. Donc, yo nde maana pvoko nge ladhimu wa Komori wadjuhe, watsanganyihe, wobise ye opposition, ili ritrendeze Mohamed Ali Soilihi, yende ya libérer ye Komori, ba pvanu wandru warengwa otage, y compris Mohamed Ali Soilihi harengwa otage, wa Komori warengwa otage. Donc, owambao ukaya pvanu Mohamed Ali hafungwa, non, kapvadjapvira mahakama, sha inu otage. Donc, apvo ngarimdunga ulingoni. Na yo hani, ngiyo na hana mnu Mkomori. Hena Mkomori harengwa otage, heni Mkomori hafungwa. Donc, apvo yo nde maana pvoko ngufanya appel o Wakomori wadjuhe, ili wawaniye, walibérer ye Komori, mwana Masaidi. Et surtout, wadjau haonesa ila urgence, urgence shiliyo, surtout zila tabu ziremwa Mkomori, tabu amba ndo hula, tabu ya unono, tabu ya msomo, y compris o wana wafiyao mo baharini. Tout à fait, hazishemelea pvanu hakuyu, hazishemelea hakuyu, hakuyu, ukaya ze ndrongoo izo kazitsushuhuliha ye sirikali yatrendelwa ni Azali Assoumani, ye tabu ya mbendrwa hula, ye hali ze bei zaheya hadjuyu, ye tabu ya mwenje, ya wanazioni, ye namna watabihao, ani, haonesa tabu zindji pvanu, zilo masiwani, uka ze ndrongoo izo kazitsushuhuliha, kazitsushuhulisa hata ila sirikali yatrendelwa ni mwa ye daula Azali Assoumani. Et puis, ha encourager ye midji, hama nde zafanyishiha harumwa mdji mtukufu wa Funga harumwa Mitsamihuli, wa encourager midji uka warenge zila dhwamana zahao, ho exclure ye sirikali watilo ndzia harumwa zila ndrongoo kao, kwatsushinda uzisaidia, kwatsushinda uzifanya. Iyo nde maana pvoko Kamal Abdallah haonesa ukaya kapvatsi sirikali, kapvatsi ye ntsi ngedjendao, mgono kapvatsi madhwamana, ndrongoo zindji zipvirao, e absence yahe sirikali ngeonehao, haonesa mfano ka leo, Azali Assoumani hadjuha bala wandru 50, hwenda Addis Abeba, donc, naho, ze ntsi, ze dhwamana ngizo yapvo kazisina wandru wa uzizingara, mwana Masaidi. Donc, mese ngaridjo redjei tsena, ila namna yaonesa e point de vue yahe, uhusu o muhantsiwa wa Azali Assoumani leo, harumwa ye Union Africaine. Ye président ya Union Africaine, Kamal Abdallah haonesa ndo, haonesa pvanu, ukaya, hadjuzisa ukaya, e wandru wadjo hundra faida, harumwa e présidence ya Union Africaine ya Azali Assoumani. Wandru wadjo hundra faida ha handani, nde Union Européenne, nde Farantsa. Parce que wao ndo wamwimiliya, donc, waona wapvaha ila évolution yaho wana wahe Afrique. Ila namna watsahao, walibérer ze ntsi zahao, ula mtawaliwa waho wazungu, ila namna wabaliliya. Donc, apvo leo wadja wapanga mndru hama Azali Assoumani, ila namna Kamal Abdallah yaonesao, ili yende ya freiner, yende ya freiner zila hazi zifanyiwao no wana Afrika, ili wa développer ya Komori. Donc, apvo Azali Assoumani ngondo yarenge ye responsabilité mbi iyo, namna yaonesao kaya, iyo responsabilité mbi swafi Azali Assoumani yende yerenge, yatrendeziwa ni Macron, au ye Union Européenne, parce que wao ndo wadjo kautire ze ficelles, wao ndo wadjo kaura ze faida, sha e Komori kwana hundra faida, ya Afrique kwana hundra faida, sha pvo wadjo hundra faida, de Union Européenne, parce que ngwaona mndru wamrumao, izo wadjo mwambia afanye, ngudjo fanya. Donc, iyo nde namna Kamal yaonesa harumwa ila présidence yahe Union Africaine ya Azali Assoumani. Marahaba, mwana Mohamed Abdou, marahaba, mtukufu Kamal. Shukran. Unika dakika, weka ngona message yopveha wa Komori, hau, pourquoi pas, hau Azali Assoumani. Kamera ngiyo. Naam, shukran. Izo handani tsikandza nimbesheleni marahaba, mwanika e fursa ushinda nitekeleze pvanu, hau nafasi, harumwa djumwa saya ya kamili, naka na ndrongoo zindji, nakandza nambiye wa Komori, katsikana wakati windji, ndjakana narongowa, ra hunu, ra harumwa télévision, indrwadjina. Ka mndru katsina message, mndru katswenda harumwa télé namba ngondo arongowe, nde hamba n'importe quoi. Sha leo mana nahondra na jitihadi, nahondra na nvuu, nahondra na fursa. Fursa ya udja pvanu nde ndrongoo, ndapvo ka ngapvo twamaya ya nyumeni ya zelihaniha, ngapvo ndziya ya nyumeni tsa inu ya pvenuha, tsiono kaya ika wajibu ndje pvanu, ndje nifurahi na mi no wa Komori jimla, zentsu zinu, ridjoka, muda wa hale pvanu, ridjoka riwatowa zifungoni, ridjoka rilibere ntsi, ridjoka rirekebisha ndrongoo zindji. Sha, ze hawa nafsi, umdjitapilio, ula ukaya yastahiki ndami, zitsongeza ukaya rilatsa maha ya uwaza, ikawe maha mizi, yezi ya ufujari yahe. Pvo nge leo, ngarambiao Azali ukaya, e récréation, isa ikaza kifu pvanu, ye opposition, isa yelewa ze makri zaho bo Azali, ngaihwambiao ukaya, wo mswiba waho ngwandisao randzi ndapvaha, yapvo zila ndopvi wo directeur de cabinet wahe adorambia uka rilekeze ze hafali, yapvo apvaha yezi yahe, nde ya lazimu itsahe hafali, wakati hali yapvo ngedjo usiha uzimu, kasari hundru ze tartibu za huishisa huzimu. Na iyo ngarifanyao, haka iyo nde idjo vukisha e Komori, iyo nde idjo ruhusu e mwana Mkomori yaremfia, iyo nde idjo ubua ndzia za maesha za he Komori, iyo nde idjo uzalisa twamaa ya he Komori, karitsuzifanya, uka ngarimwengao nafsia, ngarizifanyao pvo yalo shani, ya uma we ntsi, ya uma e classe politique, ujimlifu wahayo, randzi mze wahangu mze Ali Bazi, hudja e mwana mwandzani wangu Mzawar Abdallah, idja mdjomba hangu Sidi Hassan Sidi Hashimu, wontsi pia, ha, waumu, walawa duniani hasibabu, ndo kawa imndru ikao, ena isindesha nyola mbi, mbiavu, ilo itsomwafaka ne ntsi, haumu le beya la dju, apvasa inu kwanza yaume le beya la ntsini, she safara leo inu karina humba nafasi, haka ngaridjo humtowa, raha idja maliza ze twamaa za he Komori. Apvo nge risa ritsanganyiha, risa rimnikani leader tsoyi, risa rimwambiani e madhumuni yahatru, rimtsahani mrumbise, rikaze kifu yezi inu, karidja mwambiani mrinike yezi, haka u mdjo kandza mumnike yezi ngamdjo humnika, kanga pvadjo fanyiwa voti, ne udjo kaurenga, tsi mndru ulo Ngazidja, sha udjo kaurenga wo mndru ulo Ndzuwani. Apvo nge Mamadu ngudjuo, ukaya e voti idjo kaufanyishiha. E raisi udjo kaurume ntsi, ngudjo lawa harumwa she isiwa sha Komori, sha Ndzuwani. Apvo nge apvo mtsi mkane tuhuma ya Mohamed Ali Soilihi, ka Mohamed Ali Soilihi wo Mngazidja, sha wo Mngazidja, ulo na nia ndjema ne Komori yahatru, wo Mngazidja yadjitowa fidia ya ngauni ye Komori yahatru, wo Mngazidja ikao ngena imani, izo pia nde zapvuziza e yezi yarenga e ntsi yahatru mateka, inu maha mfukare, irudi djinusao djizi na udjinika tabiri ya ukaya hari ngedjo kawahandza tsena yendjeze maha 5, haudhulumu ye Ndzuwani, haudhulumu ye Mwali, hautsaha taratibu za utsambaza ye Komori, wasa wa sacrifier Maore, apvaha inu ze mbiyo wendao, ndo ukaya watsambaze ye Ndzuwani, watsambaze ye Mwali, ka Azali yekadji siasa itso ya utsambaza, sha yekadji uhuunda, yekadji ulekeza, yekadji utsanganya. Pvanu haini muda, harumwa politique, haini période yo correspondre na mwanadamu. Ngapvo wanu wambwao ma bâtisseurs, ani nda wanu wako huunda, ngapvo wambwao ma démolisseurs. Bahi, e nature ya Azali, c'est un démolisseur. Wanu nda wale kale bundo lisa lihimi, wo hudja wadja wadjomowa. Apvo nge sho yaka udjomowa, hadjomowa, o wakati wa huunda udja, yapvo apvasa inu Wakomori ngwandzo wahundze mihono, hawontsi pia, ha djidzima, ritowe e nuhusi inu, rilibere ntsi, rilibere madaho, rilibere maraya, rilibere wananyasi wahe e diaspora, wadjuwa udjuredjei harumwa entsi yahawo, wadje wafaidishihe ha faida yaho wendji. Apvo nge kwezi, ngamumtsahoni, mwelewe, engawo ya nyumeni inu, ngamumtsahoni. Riumbisane, naritsoumbisana. Kamdjambwa mrumbise, naritsoumbisana. Haini usante, e poids, e pression yahe eyezi inu, yadjohandza zindrongo zibadilihe, zende namna indrwadjina, natsotekeleza le funvu lahe. Ka inu guerre de libération, na guerre de libération, inu yo kaina mdru mwinyi yo mahususu. Sha haini guerre ya ukombowa ntsi, yo haini raya ngena le fursa la utekeleza harumwa e guerre iyo. Inu sawa no wakati wa mshambulu, inu sawa no wakati wahe mkolo, sauf que mkolo mleo, ngupvayo nkandu ya lasi, ngukazo kofia za bismillah, sha ze taratibu, e martaba, woyi mkolo mudu. Wenge kwezi watukufu, namlamuhe, ba pvanu embeberu habadili martaba, hale hadorumia majeshi yadjwambwa ma mercenaires, apvaha inu ngutsowarenga harumwa entsi, na apvaha haforme wendji, randzi 78 hata idje hundre leo, ma mercenaires yahahe, ngayo yapvo, ngarikona sinawo, harumwa ze nyiwafati, rikana sinawo, harumwa e-madjilisi, rikana sinawo, harumwa ze djumwa, sha ketsutsongeza kaotsi mercenaire, hakaya u mercenaire, nde uwengwe wahe heli ufonctionneo. Tsi ndo ukaya nge mweu, non, non, nde esprit yahe namna ifonctionneo. Yo esprit ya mercenaire, esprit ya katili na mawadjara. Ngapvo tafauti baina ya mwanantsi watwaniya na katili na mawadjara. Katili na mawadjara, ye uwaniya ze faida zahe mbeberu, pvahe mwanantsi, ye uwaniya ze faida zaho wendji. Kwezi watukufu, namumbesheleni marahaba apvo mwanidunga, inyi wakati zinu, na humbushiriyani heri na baraka na masihu mema, na umwambiyani kana mzidi twamaya, kartsulala. Kartsulala, hasibabu ndanyi, ngarimwesheleyaoni, ngarimkozizaoni, nasi ngaridjo umumbisani, rifunguwe ntsi, riitowe harumwa ezingeri iliyo. Barakallah, shukran lakum. Watukufu, kamkarudunga harumwa le daho lahe Chaîne de Comores kapvadzima na Kamal Abdallah, Kamal Abdallah kao haonesa ila programme lahe, ila message yahe yakobeha pvanu, haonesa ukaya, esha kashi hantsi Azali Assoumani au pouvoir, tsi nda ze nvu zahahe, sha nda zila guerre des chefs zaka harumwa e opposition, izo apvaha zazilawa, apvaha parani ha mkaunti mdzima, ne uteleza Mohamed Ali Soilihi, chef de l'opposition, ili ya débarrasser yezi inu, haonesa ndrongoo zindji, haonesa ila urgence iliyo, hata yadjo do signer ye cahier de mémoire, haro. Donc, nangu, ndo mwambia nuka mpartager ili wandru wendji washinde wadunge ze émission, nano partager, nge ndo tsena wakati, mu aime, mtriye na j'aime, wala, ça peut compter, ça peut contribuer, ça peut, mdjodjo utsanga, wala mtsango, ukao, mdjodjo utsanga, hana mndru kao ngutsaha yadje exprimer, ya donner zila fikira zahe, nadje harumwa la Chaîne de Comores, yadje yatekeleze fikira zahe, yadje yaonese zila ye yafikiriyo uhusu wa ye ntsi ya Komori, una mtsango wahe. Rika pvatsi mana Kamal Abdallah, Kamal Abdallah kaonesa ze ndrongoo, mwana Abdallah hazionesa pvanu, hazionesa ndo ndo ndo, ukaya urgence. Urgence, ndo ukaya ye Komori, wanantsi ngwataabihao, wanantsi ngwafao ndzaya, wasa ngwataabihao ha unono, wafa unono, wasa ngo ndo, wanazidjana wendji ngwado rengo, no renga risque, ili watrawe ze taabu ziremao entsi, wende ufia ho baharini. Hakonesa ukaya, nge bidi yo wandru wake mapatient, bo wakati udja, wakati udja, ukaya, wana wa Komori partout, wa soulever contre le régime ya ye mhuu wa daula Azali Assoumani. Donc, ngaridjo mbushilani marahaba, no mshukurilani wandru ka mkauridunga, na wandru ka mrinikao ze nvuu za harumwa ye chaîne Libre de Comores, mwana Mohamed Abdou, ngarishukuriao, no mbushilani marahaba, mwana Mohamed Abdou. Marahaba, marahaba watukufu mwakaudunga ye chaîne Libre de Comores, ngaridjo mweshelezani ukaya, mtsirentsi udunga ye YouTube, ndo tso tape chaîne Libre de Comores harumwa YouTube, parce que ngapvo émissions zindji na tsena zindji halisi, oko zo pvira harumwa YouTube, zitso pvira harumwa Facebook. Donc, haumnikani bahati, mdunge mbapvi ze émissions za chaîne Libre zipvirao harumwa YouTube. Donc, ndo tso andziha chaîne Libre de Comores harumwa YouTube, ngamdjo uparisa za émissions zindji zipvirao harumwa YouTube, zitso pvira, mwabonne, surtout mwabonne harumwa YouTube, ili mdo zidunga à 100% za émissions za chaîne Libre. Donc, marahaba watukufu, masihu mema, apvo ngaridjo onana harumwa émissions za sa tsena, zintsu zinu, karina urantsi. Marahaba. Mwanama, no shukuriya mtukufu Kamal Abdallah, apvo yaritukuza, yarikubali ye invitation yahatru ridje rihadisi pvadzima naye. Marahaba mendji, ndo mwambe nukana mdje harumwa chaîne Libre de Comores, inu chaîne libre ya wa Komori, hali mndru ka utsaho, yatsange ze fikira zahe harumwa entsi, ngena ye devoir yoka yadje harumwa chaîne Libre de Comores. Marahaba mtukufu Kamal Abdallah. Marahaba nyontsi pia, hazi ndjema mwaifanya, c'est une fierté. D'ailleurs, izo ndizo nandziha, ka inu fierté, ukale omi na ndrongoo zahangu mwandzo nizambe, ngamdjo udja harumwa chaîne ya shikomori, mada inu, nzitekeleze, nihonana na ma journalistes de qualité, compétents, wafanyao ye hazi yahao avec conscience et responsabilité. Inu dalili ya ukaya entsi nge pvongao, ngamu mbushiriyoni mwendelee usoni, harumwa ze hazi zahanyu, na umwankurajeni. Asante, marahaba. Marahaba. Masomo mema.